база хьал. А именно нохчий тӀенех хьокху ма дуьйцу. 1526 маьждиг зер ца дина, иштта Ӏовдалаш йина дӀаяхийта дац, ахарвай я. Цигахь ма дуьйцу шуна, жинаш дац, жиний лазар дуй бохуш хӀумаш дац, цигахь дуьйцуш ду. И 1526 маьждиг дечул больница шинара гӀола дара, ишкола шинара дика ди бахьа хир дара. Нохчийн мотт два урока в неделю бен яц. Нохчийн мотт дӀабоккхуш бу. Скоро уже цыганаш хир ду вай, гӀазкхий хир ду, православный цыгане хир ду вай, я ахли сунна цыгане хир ду вай. Вай маьждигаш дина, нахана деш дина дуй уьш, ца деш а дина уьш. Шайн де бохуш, шайн И хӀун къамел ду? Собар де, и хӀун къамел ду? Хьуна маьждиг дойшун, шун маьждиг деза аьлла, хоччуш, иштта опрос еш гина хьо Нохчийчохь? А? ХӀокху меттехь маьждиг до шуна, я фабрика йо шуна, я завод, я библиотека йо шуна, я истори Ӏамо, нохчийн мотт Ӏамо, хӀума хьоьга хаьттина цхьаммо, бакъдерг ала? Соьга хатта дезаш дац, хӀора юьртахь все равно хуьлуш дац маьждиг. ХӀора юьртахь дина уьш. Хьоьга хатта дезаш дара, хьо хьайн хӀуманна да валаре. И вац со аьлла, хьайн хӀуманна да ма вац со, хьайн латта тӀехь хьоьга ни хрена хоттуш доцу шайна луъург еш бу. Хьо хьайн латтана да валаре хоттур ма дара хьоьга. Соьга маьждиг дой аьлча, ца оьшу эр ду аса. Дера, дукха хӀун ду ахьа цо? Ракам хӀотта меттиг йоцуш ву. Да, маьждиг чохь ца хоьттуш, ракам ца хӀоттало. А больница яц? А больница яц, а ишкол яц, а хӀун еза аьлча, маьждиг деза, хӀун еза шуна аьлча, хӀун йийр яра? ТӀаккха больница ца еш дина дуй? Больница я ма ю масана. Ду де, мича ю больница цигахь? А, лоьхаг, стоба, лоьхаг, соьга алита, соьга алита. Хьуна яа хӀума хир яц хьуна, иштта яа хӀума. Пекарня йо хьуна, я маьждиг до хьуна аьлча, хӀун хоржур яц шуна, бакъдерг ала. И чохь просто мацалла ши бӀаьрг къаьрзина лелар ву, Аллахо йоуьйтур ю бохуш. ХӀун хоржу, ахь пекарня йийр яра, я маьждиг дийр дара? Ва иштта вопросалш пекарня хоржур яра ду. Пекарниш ю, маьждиг ду, школаш ю, больница ю, массо а ма ю цхьатера. ХӀун дуьйцуш ду вай? ТӀаккха хӀун дуьйцуш ду вай? Маьждиг чохь ракам лаьцна чу бепиг догӀу, хьо маьждиг чу ракам лаьцна чу хӀума ю. Халиф, со иза къийса волчу ваьлла вац, со просто дистхуьлуш. Халиф, суна ца хеза вай, хӀун ду цигахь, суна ца хеза. Суна ца хеза, просто къийса волу гӀерташ вац, со дукха гена тӀе вон ву. Ховшан нехан деш ву хьо, маьждигаш дан деза бохуш ву хьо, маьждиг хатта гӀерташ деш ву бохуш ву хьо. Со хезаш вуй, лоьхаг? Хезий со? Нах хила суна хазам хеза, дехаш деш, шайн маьждиг дан хьара, аьлча маьждиг ду. Хезаш ву, ачарон. ХӀинца хезаш ма ву со, вуй? Суна. ХӀинца хезаш ву. Ас бохург ма, и маьждиг чохь обязательно, цу маьждиг чохь, именно и святыня чохь ракам ца хоьттуш, ламаз тӀе ца оьцуш. Это и боху ас. И маьждигаш хӀинца ахь боху, казен, со ас ма де эр дара, дера эр дара, сен ца олуш, со юьртахь. Хезаш вац хьуна. Хезаш вац хьуна, сан юьртахь аьлчара дуьйна дӀа хезаш вац хьуна. Локх-локх. Я Дала сийлахь, хӀинца волу со шайн дисталаш. Сан юьртахь аьлчара дуьйна дӀа хезаш вацара хьуна. Ас бохург-м, юьртахь шуьга цхьаммо а хаьттиний, маьждиг деза шуна, я фабрика еза, я завод еза аьлла, опрос йиний шуьга? Где это был опрос, чтобы нас спрашивали, вам мечеть строить или фабрику, или завод хотите? Кто у вас что спрашивал? Цхьа а вуй кху чохь? Халиф, вай соьга хаьттиний бохуш, со хьийза ву, хьоьга хаьттиний, тӀаккха ахь хӀунда ца олий? Хьо вац со санна нохчи? Ас как раз там боху, со, хьо, вай латта дац боху. Это хьайн йолу хачи да вац боху. Это, та дестан къамелаш ма дай вай боху. Карахь никъ а доцуш. ХӀун дан деза вай, ала, хьуна? Хьо дика кхетам болуш волчунах тера ду, хӀун дан деза аьлла хета? Ас олу кхо, Хьо хезаш вац хьуна, хьо юкъара вуьйлу хьуна. Девлис, хьо сел маьждигаш меттана гӀарчча диканаш дуьйху учебный заведенияш шайн еза, это диканаш луьйху. Вайн цхьа вовшана дан биттина, там, 5 минут. Диканаш, больница хӀумаш йолуш ю, вайн оьшург хӀун ду, специалист бу, специалист стигала ван оьгур бац, вай шайн чуьра берашка деша деза. Хетий хьуна, вала а вина аьлла, ван оьгуш бац, уьш цхьанхьара бовлуш бац. Вай шаьш дан дезаш ду, цхьа хьуьжреш еш, дӀаэцна хьуьжреш чу бераш дӀайоуьйтуш хилча хӀун волчу нах, юха дийнахь пхоьазза ламаз де бохуш бераш кӀирогаш ца йоьйтуш, ламаз доьйтуш хилча хӀун хир ду цунах? Хьуна цхьана а дужур дуй, цхьана метте? Лоьраш а эгар буй хьуна с неба, эгар бац. Короче, ламаз дора аьлла, маьждиг дара аьлла, бегги церан бехк хеташ ду шу. Еш, хьуьжреш, бераш цу чу доуьйту, хьуьжреш хӀун дан йоуьйтуш бу? Хьо ца кхеташ болу мотт цхьа хӀума ца Ӏамадо, на зубок. Оцу и цига хан ца йойуш, хьан и деша дагӀий деза бераш, нормально дешар дуй, Ӏилма хьан оьцуш. Деша бохуш ма бу нахам, термер дукха студенташ ма бу доьшуш лелаш. Вегги хьуьжрахь вац, хьуьжре шен луучу вогӀуьйту, шен луучу деша вогӀуьйту. Иза хӀума де, лаахь ца лаахь, мухӀар ду, лаахь ца лаахь, вогӀуьйту бохийла дац, я маьждиге, я хьуьжре, я деша. Ца лаахь, лаахь ца лаахь, хьуьжре ца воцуш, хьан деша английский язык Ӏамабайта, цхьа наукаш Ӏамайта, предметаш, хотя бы ишколе предметаш полностью Ӏамайта. Иза хьуьжре ламаз де боху, бераш и ца техош. Хьан ламаз дича хӀун луш ду, хӀун ала долуш ду? Пять раз Ӏарбой маттахь хӀун юьйцу ца хууш, цхьана метте тӀулган тӀе а вирзина, тӀулган поклоняться дича. А вообще кӀур буьйса бина. Ламаз динера аьлла, ламаз дича наоборот. Ламаз динера аьлла, ахьадис ра медицин хьан деш ву ламаз, собар де, хьан деш ву ламаз? Ламаз. Нех, хӀун ю ца хууш, йо, хӀума яц? Ӏарбой кхо тӀулгаш хьоьхуш лелдо, извини за выражение, блин, по три камня бохуш. Хьоьхуш лелбо нах, ву саг вуй, цун поклоняться деш ву кхо. Эцу на угол Каабы цхьа хӀума ю, тӀулг кхо тӀулг белан, ца и поцеловать багӀеш, да, оьхуш цунах. ХӀун ю, 2500 человек каждый год лаалеш. И деш ву кхо, а йоьшург хӀун ю ца хууш. Нийса бахахь, лоьхург Аллахь реза хуьлда. Дера, Аллахь реза ву моьттуш вац и къамел дешчунна. Дера, ву-кх Аллахьан закон, хьуна ма-дарра дӀадуьйцуш ду-кх цо. Хьуна Аллахьан даийтина, муьлхачу аятехь ду, ала ламаз деш хир варо. Хьаьнга аьлла, хьан аьлла деш ду, Аллахо ламаз де аьлла аят дийца тхуна. Короче, хьаьвзина религиозный эстеми тӀе девлла шу. Вай медицине йоьшу дуьйцуш дарийца. Хьан верза ла, оцу иза религинош, я де мери долу танар, там, кхетий, тхо цунах кхетта. Цу религинош, я де мери долу танкъар, там, шен де мери чу. Религи бехк кхечу вон дерг. Стопроцентно бу, миллиард процент. Забало бух бу кхунна. Халид, ладугӀа, хьо Нохчийчохь вуй хӀинца? Ву, проспект Путинехь ву-кх, шу Аллах вуй, цунна проспектехь ву-кх со. Дика ду тӀаккха, ладугӀа. Хьо ламаз деш вац хьо хӀинца, ваций? Дела возлур вац, я кхин сайн дахарехь дийр долуш ма вац. Къуръан чохь дан а доцуш ламаз, ас какого хрена деш ду? А? Цхьа аят далде ламаз хьахийна Къуръан чохь. Цхьа аят далде. Хьо ламаз деш вури, ала. Дела возалора, вара пхи ламаз, пхи ламаз маьждигехь деш дина-кх ас, пхи ламаз маьждигехь деш, жамаӀатца динарг бен ламаз ца хеташ. Цхьа вирд дахалар ма ду ахь, вирд дахар йо цхьа. А, хӀун боху? Цхьанна вирд дахар йо и цхьанна? Хьажи вирд дахар йо, хьайн вирд дахар йо? Хьажи вирд я, даима ду тхо, аьтту агӀор дӀадухкуш ду тхо хьажи вирд я деш. Аьрру агӀор бухкуш вуьш бу. И рас аьлла, и дегги, и нийса дац аьлла, Ӏадитина. Или кхидӀа и религи Ӏама а дина. Я течение хийцара, кхечу тӀе велар, ва хӀун дира? Халиф, грубо ца олуш, хаза объяснить делахь цунна, Мухьаммад лелийнарг, иштта вайн нохчашца догӀуш дуй, иштта и хӀума а дийцча хаза хир дара. Халиф. Олуш халиф. Хьан дас-нанас дуьнен чу ваьлча, хьан иш хилча вирдахь ма вара йо дуьххьал. Йо, и нийса дац аьлла, кхечунна тӀе ца ваьллера. Салафизм дика юй, я хӀун диниг, ваххабизм дика юй, Собар де, хӀинца чуьра араволуш хьо, собар де. Хьо рас аьлла араволийла дац. Собар де, лоьх, се делаш собар де, со вистхилийтиш. Хьо ламаз деш вуй? Ву дер. Муьлхачу аятехь карийна деш ду ахь иштта? Муха дан деза, муха хиира? Делан бакъдерг дуьйцур ду, со деш стаг вац. Бусалба ламаз дан деза аьлла деш ду аса. Хьан аьлла вега? Жоп ло. Хьан абарде, хьан аьлла вега, ала? Со да-нана дара ламаз деш, ма дара вега дийша. Асам, хьо вега ламаз дан деза хьан аьлла, ала? Ламаз Дала тӀедиллина дац? Дела кхузахь вообще ни при чём. Хьо Аллах вуьйцуш ву я Дела вуьйцуш ву, ца определиться дан ма деза кхузахь вай. Дела ас вац ма ца бо, Дела ву аьлла, сан дог теш ду, со Делах тешаш ву. Хьо Аллах вуьйцуш вуй? Со хьоьца хӀинца ахь со религиозный сайн ца волуш, мисале, къийсало бац суна, ца лаьа суна къийсало. Не, асам хьо ламаз дан де, асам и маьждиг тӀехула ма ду, суна маьждиг меттан, сан юьртахь, сан махкахь, хӀора юьртахь фабрика еза суна. Хьо медицина юьйцуш вацара тхо дайшна, хӀума ца хаьа бохуш, цхьаъ дуьйцуш вацара, леш барий, хӀума никъ ца хаарий, молх яцарий, маха бацарий, хӀинца нормально дуй бохуш, цхьа хӀума дуьйцуш вац хӀокху чохь? Дика ду делахь, хьалхалерчул гӀоле яц хӀинца медицина. Асам, и хӀун къамел ду, хьалхалерчул? И ду, и ду, хьалхалерчул. Абарде, собар, цхьа хӀума хаттийта, хьалха вайши иштта, абарде, хьалха вайши иштта ге, ю а меттиг йолуш вист хилур ву. Ца хилур дера. ТӀаккха ничего себе. Асам, и медицина, собар де, и медицина мичара яьлла хьуна? Мичара яьлла хьуна медицина? Медицина. Аллахо елли хьуна? Абарде, абарде, Аллахо елли хьуна? Абарде, асам Аллахо елли медицина? Аллахо хьекъал делла къасна. Аллахо никъ ца елла, со вега хоьттуш ву, Аллахо елли медицина? Цо елла ца хуьлу цо хьекъал делча? Дера ца хуьлу-кх. Аллахо хьекъал дӀадаккха боху, логика дӀае ца боху Аллахо, логика хьарам ю боху, кефирский медицина хьарам ю, клятва Гиппократа делла медицина, стойл тӀе охьа ма вужа хьо лоьран кӀел. Хьарам вуй вай, вуно чӀогӀа деш нах ма бу. Собарде, хьо, абарде, хьо Аллахах, пайхамарах тешаш валахь, пайхамаро, тминно, от всех болезней, кроме смерти, хьалхавоккху аьлла, хьо Аллахах, пайхамарах хӀунда ца теша? Медицина хӀунда ца теша? Шен хенахь хилар ма ду, и кхидӀа кхин хьекъал тӀехь. И хӀун къамел ду, и хӀун къамел ду. ТӀаккха абарде аяташ дӀадаха деза. Абарде, тӀаккха седьмой векехь лелийна законаш дӀадаха деза, кхой деза, вай нахрен оьшуш дац. Ца оьшуш дӀадохур ду, кхой, ца оьшуш. И муха хуьлу, а, хьоьга Костецкий аьлларг ала деза. Не часть, которая вам нравится, а которая нравится, брат. Полностью нам нужно заходить в религию и тоже любить то, что нам принёс пророк Музаммам. Ца боху вайга? Религи ша ду, медицина кхин ю вай. Хьуна мегаш ма яц, кефиршин вай медицина. Аллахо йина яц. Аллахо йина яц, бусалба наха йина яц. Ва ахь бахарехь деза, хьан логикаца. Хьан логикаца деза, Аллахах, пайхамарах деза. А, такие еза, еза, кефирша, такие гӀолениг хьа оьцуш, царна иштта йолу ле, а, гӀолениг хьа ца оьцу, а? ТӀаккха собар де, гӀолениг хьа оьцу вай шимма. Аят мича хьо Къуръан чу, нехан зударий карабаьхча, дӀанисло мегаш долу. ГӀоли дуй? ГӀоле дац, Ӏадуьтур ду-кх иза. Муха гӀоле дац? А пайхамаро лелийнарг палли боху. Не, зударий кара Пайхамаро асхьабаш лелийнарг палли боху я? Не, зударий кара беш дӀанисбахо чу вулар мо, гӀоле дуй тӀа? Вай, вуллар ву де, ничего себе, не чу валлар ца, нохчи цхьана зудчун тӀе кховда, цара дӀабошар бу, хьан чу ваьлла ца Ӏаш. Короче, онда гӀурт буьйцу ахь, Халиф, хьуна бакъдерг дийцалахь. Онда гӀурт ца буьйцу ас, хьажа, медицина, бусалба дин цхьаьна догӀуш хӀума дац. Бусалба дин, хьайн корта бац, хьан гӀолениг хьаэца. Вай собар де, бусалба болчу хьан йиш ма яц, гӀолениг хьаоьцуш, диканиг хьоьжуш, хьо бусалба хила везаш ма ву. Покорность и следование. Цхьа накъост бусалба вара, цуьнан аьтто ца хиллера аьлла, хьо и санна хила везаш ма вац. Хьайн аьтто бахьаш везаш вац хьо. Цу хенахь нормально дара боху цо, цу хенахь цхьа акха хан ма яра и, седьмой век, и пайхамарш цара лелийна, но хӀинца лело ца деза боху цо. Хьан дика ду, цу хенахь нормально дара боху, боху, всё хорошо. 729 году, хӀара бусалба вежарий ю боху, акхарой Кавказе яьккхина. Вай дайшна хӀорш хӀу юха йина Дербенте дуьхьал йогӀун. Иза дуьхьал боху, иза дӀайолу хӀума ши дӀабаьшшах вай вари дайша. Уьш хӀу дан баьхкинера хаьа? Вай вари наной бац хьаъ са. Цара наложницаш бина, секс наложницаш. Ӏумарш берзан лелийта шайн урамашкахь. Вай буй церан доьзалш буй цу вай вари наной. Вайх мамлюкаш йина, юха пехотинцаш яц, чухьа яккха кхечу къаьмнашна. Уьш йина. И тӀаккха нормально дара кхин дарий, цу хенахь вай вари дайшна тӀаккха нормально хета дезаш дарий? И хӀума ахь бен дуьйцуш ца хезна суна, Халиф. Ва хьуна хезар дац, хьан бусалба дин, бала ца хилар. Ас бусалба дин Ӏама ма дина. Ас бусалба дин Ӏама дина, в отличие от тебя. Хьо молланашка ла а доьгӀуш, Ӏаш ву бала болуш. Хьан да, ва да, вега карахь. Дела воккхалур ду-кх. Дела воккхалур ду-кх. Дагестане баьхкинера, хӀунда а юьзиг цхьа истори хир ю, цхьа бусалба бу бохуш нах. Хорошо, хорошо. Хьо аьлча къобалдеш ву хӀинца вай. Абар де, собар де, хьо аьлча къобалдеш ву. Бакъдерг дийца. Ву дер да, мула. Сах, собар де, алда, цхьа проблема яц, вай хьуна цхьа Дагестан ца вуьтуш, вай хьуна пророк Музаммам вуй, уггар милость для миров йохуш вениг, цо лелийнарг доьшур ду. Хьуна бусалба дин ахь къобалдо ца доху нахана дӀахоуьйту вай хьуна. Халиф, цхьа хӀума алийтахьа, сел и вопрос далли. Просто ойла йой ахь со, мича къахча юкъа дӀавуьгуш ву ахь хӀинца? Вай, хьо бусалба дин Ӏамо дӀавуьгуш ву, хьо бусалба ву бохуш, нохчи ву бохуш, лелаш ма ву. Хьо мича тӀера ахь со такхина цхьана къахча юкъа дӀавуьгу хӀинца? Ахь сен вигина хан, ахь маьждигаш ма де эр дара ас бара. Это, ахь ма де эр дара хьуна бусалба дин. Халиф, а боху ду хан, ас медицина хила еза аьлча, хьуна тӀе операци яха, хьуна хӀара хаьа бохуш, вопрос. Сай бусалба динехь медицина хила ца еза, бусалба. Ас медицина хила еза бах, примерно бах. Ца, ас хьоьга, хьо бусалба вала, хьо бусалба вала, хьуна медицина хьарам ю боху ас. ХӀокху хьажал, хӀинца аят доьшу хьажал. Аминчарна, царна хаьа, цаьрга хатта деза и. Собар де, ахь аьлча къобалдеш ву ма элира. Собар де, хьо нахана хезча, ахь аьлча къобалдеш ву элира йо. Элира де. Всё, всё, хӀара ду. Деза аяташ ма ду дуй Аллахьа ша деш, деза ма хуьлу, хуьлу аяташ. Деза хуьлу дера, Дала даида, Дала боху. Всё. Хьажал, хаза лекхара цо, хаза, эшарца. Дуьйш вон со. Ибн Касир вон, уггар мощный толкователь. Слова Аллаха, вал балай. Ас хӀинца кхета вон. Цо хӀун боху, иза аято хӀун боху? Слова Аллаха, Ибн Касир хьуна, валбалай, балбалай, Ӏарбо мотт, беза мотт бу иза хьуна ца хаьа. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольницы. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Нохчийн матте доккху. Зударий буй, карабаьхкина болу. Уьш ша, хьуна хьарам бу хьуна боху, не марехь болу зударий. Карабаьхкинарш боцурш. ХӀета, хьалаьцнарш буй, уьш боцурш. Цаьрца царна уьш берах бацахь, уьш дӀанисбан мегаш бу хьуна, боху хӀокху аято, нохчийн матте даьккхича. Цхьа оьзда тӀе олу ас, дӀанисбан. Са боху, вообще, акхарой дош, дигахь хила дезаш дерг заниматься сексом, хӀара переводчик. Оьзда, де, бусалба дин, иштта оьзда дац цунна далахь хӀума, со оьзда воцуш вала веза хьуна доьшуш. Просто хьоьга дӀадийца молланаш нах яц. Цхьаъ молла таг яц. Собар де, ладогӀа аят дуьйцучун, юкъа гӀерта ца мега хьуна Аллахо бат. Аллахо бат дӀакъовлабо аят дуьйцучун. Мичахь доьссина? Собар де, имам, собар де, дӀа ма ца даьлла, хӀара мичахь доьссина гойту. Собар де, хӀара мичахь доьссина дийца ма деза вега, хӀокху зударий дӀанисса мичахь бина гайти хьуна. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали с ними совокупляться из-за того, что они замужние», боху. Мы спросили об этом пророка САС. Тогда был ниспослан аят. Валбала, валбала, это легко говорит. И замужние из женщин, если ими не владели ваши десницы. Этим аятом, дика ойла елахь, этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними. И этот хадис рассказал ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир в своём Сахихе. Представь, да, Муслим Сахих чохь ду хьуна. Это, аса хӀинца хӀара хӀун ю, хӀара вообще дийца а ца дийца, хӀара бу, хӀара ду хӀара дин. Нехан зударий карабаьхча, дӀанисбан магадеш, и хӀун дела ву ахь къобалвинарг? И хӀун дела ву хьуна вевзинарг? Это, мила ву ахь вуьйцуш верг? Нохчашна юкъахь вийца йиш йолуш дела а ма вац и, пайхамар а ма вац и, асхьабаш ма бац, нехан зударий карабаьхкина, нехан зударий дӀа а нисбеш, юьйлалла яьлла акхаро яц, уьш нохчашна чӀогӀа святой нах муха хуьлу? Хьан святой вуй хӀинца, цул тӀаьхьа хӀара хиъначул тӀаьхьа и таг святой ву бохуш лела волло? Халиф, дешна вообще дуьйцуш ца хеза суна ахь дуьйцург, ахь хьайгара дуьйцуш. Дешна нах яц боху аса хьоьга. Цхьаъ таг яц царах, нохчийн къоме дӀадийца яхьаш яц уьш. Цхьаъ таг яц. Просто царах цхьа безам баьлла тӀаккха, вообще полностью. Хьо верза, хьо вообще дӀадуьйцучуьнга ладугӀуш вуй, суна и нах тӀоххал дӀабоху, кхаъ со Аллахо хӀун боху хьожуш ву. Пайхамаро хӀун лелийна хьожуш ву со. Асхьабаш хӀун лелийна хьожуш ву. Соьгара хьан ца дийцина долу суна уьш цхьаъ таг ца хета. Цара хӀара соьга хьалхе хьан дийцинехьара, ас послать бина хӀара бараш дӀайолийша, дан нах шу, я хӀун ю, хӀара хӀун ю, хӀара ю хӀара бусалба дин аьлла. Ас и къобал дийр дацара боху ас. Суна тӀуллаг йиттина пайхамар цхьа, вай миска гӀийла, шен рицкъанах къа а хьоьгуш, лайнаш дӀахоьцуш лелла. Пайхамар леченахь пайхамаре маса зудий, маса секс-наложниций, маса лай хилий хаьа хьуна, бакъдерг алахь. Дела ца хаьа суна. 11 зудий, шиъ секс-наложниций, виъ лай волуш велла ву хьуна пайхамар. А цунна яа хӀума яцара бохуш, цхьа хӀума ду-кх, да, гайта тӀулг бохка лелара. Аса нахе пӀелгаш тӀуб дойтуш хилла цо, хӀу деш хилла цара. Яа хӀума йоцуш, 11 зудий, шиъ секс-наложница, виъ лай муха кхобу. И ца хаьа суна вообще. Вай хьуна хаа де, ойла е, иза хьуна Дала корта ца белла. ХӀумма дац хьан чу чохь меттиг. А нехан истори шу юьйцу. Аят нехан истори ю. Аят нехан, оборди, Аллахе аят нехан истори ю. А вуьйцу хӀара меца или хӀона йиъ зудалли, вукхун 11 зудалли бохуш долу хӀумаш дац, и хӀора тег иштта. А, Муслим, оборди, Сахьихь Муслим, Сахьихь Бухари, хьадисаш къобал деш вац вац. Делла, цунна хьехам беш, цӀа хеза дац, ахь бохуш, делла. Вай, ас хьоьга дӀадуьйцу, соьга а ца дийцина, хӀара хьехамаш бо, уьш нах яц, Аллахе дин вайга хьадийца. Боьрша вац царна юкъара цхьаъ, хӀунда аьлча царна хаьа нохчаша еш послать дийр дуй. Вайна туьйранаш дуьйцуш бу, уьш бусалба дин дуьйцуш бац. Хьо просто цхьа оьгӀазвахана, тӀе нойн нехаш хьакхаьрша хӀума йоццу. Астагфирулла, астагфирулла. Цхьа хӀуъа делахь хьана, цхьа халахетар вала. Суна хӀинца, цхьа оьгӀазвахана. Хьо вуьш тхо хьо бусалба вар ма ба, а тӀаккха хӀунда рес аьлла, И кхета а кхетта, раз аьлла, Вай, хӀара хиъначул тӀаьхьа, хӀара сайна хиъначул тӀаьхьа со бусалба ву муха эр ду аса, объяснить де со. Халиф, хьадис номер ала, иттабо. ТӀаккха наха Ӏовдал бух буй, Бегги? Хьо цхьаъ тӀехь кхиа, и дешна, вот, массанхьа хьажа, Ӏовдал бу ма ца боху ас, Ӏехийна бу боху, дӀадуьйцучух хи, ас Ӏовдал, нохчийн къам Ӏовдал ду муха эр ду? Хууш верг Ӏеха муха ву? Хьадис номер. Хууш берш ма буй. Хьабарде, хьабарде, хьан юьртахь цхьа деш стаг вуй бусалба дин долуш? Дера бу-кх уггар бу бохуш. Вот, цхьана дийнахь иштта вайшиъ къамел деш волчунна, иштта тховшим дуьйцучуьнга ла а дугӀуш, дӀакховдае цуьнга. А вац, аса корта ма буй хаза. Бусалба дин дийцина аьлли? Да, хӀара уггар боху. Аят дара ас дешнарг, 40 суран чуьра 42 аят дара. Цунна далийна тафсираш ду, тӀаккха Сахих Муслим сборник чохь ду и цара, и зударий буй карабаьхкина болу. Уьш дӀанисбар ду. Ӏовтас яхь, да, бою при местечке олу, цхьа а бой яц шуна. Бийшам болу. Бийшам болу. Нах бац шуна? Юха ала, Собар де, собар де, 4-я сура, 24-й аят ду. Цигахь тафсираш ду, цунна бухахь именно иза аятийн маьӀна дуй и далош. Кассир вуй, он самый мощный толкователь за всю историю, Ибн Кассир, и Муслим, и Бухари, уггар чӀогӀанаш буй, иш боху. Цара и именно и маца дӀанисбина, каком ситуации дӀанисбина, до бийшам болу нехан нах бац юьртахь. Царна тӀелей, пайхамаро хӀун аьлла хаьий шуна, тӀе а баьхкина шен кхара хаьттича, уьш бийшам болу шаьш вай тӀелеттача царна, шайн бераш лийр ду, зударий лийр бу, къа хир дий шайн тӀехь, пайхамаро хӀун аьлла хаьий шуна? Они из их числа, аьлла, тӀебогӀийта эшкал. ХӀара къинхетаме, хӀара буй хьакха ю, хӀуза къинхетаме, цхьа а хӀума дац. Бай мегар ду шуна аьлла, цхьа а проблема яц шуна, уьш церан бераш делчий, зударий белчий. ХӀара цхьа а святой таг яц, хӀара буй хьакха ю, натуральный разбойник, ублюдок, маньяк, педофил цу тӀехула тӀе, бераш царна вуьйш. Юха хӀара шайна хиъначул тӀаьхьа шаьш бусалба ду аьлла, эхь ца хета шуна? Вообще эхь хӀума йиса а йисний шу кийрахь? Шаьш шайна просто признать дар, буьйхал ма ю хӀара аьлла, доьналла дац шуьгахь. Хьайн нана, хьайн йиша, хьайн йоӀ, хьайн зуда представить ве ма еза цигахь. Хьо нохчи вала, хьайца дуста, хьайн цӀена ду дац, хӀун вар ду хьуна? Цу хенахь мегаш дарий, уьш мостагӀий зударий барий. Хьайн нана, хьайн йиша хӀоттий цига? Хьо чу баьхкинчарна и лело баьхкина ма бу уьш, хетий хьуна, бусалба дин дохьуш баьхкинчарна? Халиф, хьо цу хенахь мегаш дара аса ца бай. Хьо ву-кх эцу хенахь. Цу хенахь, аят, цу хенахь, аят ниспослан до скончания веков. Иза аят царна тахана дӀалела везаш ву-кх бусалба стаг. Шен караеана мостагӀчун зуда дӀа а нисвеш, ша бусалба валахь. Не, зударшна тӀе хиъна, любой чу и дӀанисвур ву вала, палца пиш. Мича Вот, вот, и хууш дика ду-кх шуна, цо латтош ду-кх шу. Шаьш, и шайн дӀабошар буй хууш, бусалба стаг ца ваьккхи аят признать дан. ХӀунда аьлча, со ас нехан зударий лелор бу аьлла, и цӀоган кӀел мийра беттар ма бу цо, хета, лаьттар и а уьйцуш. Это кефирша, бусалба нах цхьана дас олуш ца хеза суна, ас нехан зударий дӀанисбар бу, а хӀун дуьйцу, вообще гӀурт бу а буьйцург. ХӀокху ахь къобалвеш волу пайхамаро цунна асхьабаша-м нисбина, уьш хьуна и деза, ца деза. Мичахь нисбина а дуьйцу кхуьнга, ахь ладоьгӀча. Хойш вуй, хозий со бу. Ладва, имам ша хьайгар. Марша вогӀу, дера, со кхин дохко вер волуш вац, со бехк ма билла. Со дохко эс лелинчун ваьлла хьуна, со бусалба бу бохуш, леларна ваьлла со дохко. И бакъ волу Дела къинтӀера волийла со, со Ӏарбой тӀулгана хьалха Ӏункар хӀитта. ХӀета и бакъ волу де, со дохко цунна ваьлла хьуна, со вуьшта юха а веана цхьа, со юха бусалба хила, цкъа а и хир ду, ас и къамел кхин дийр долуш дац, со цкъа а хилла вац бусалба. Я хир вац. Булат, вистхуьлуьйту, Булат, бехк ма билла. Булат, бехк ма билла. Шу могуш дехийла, шу массо а дика дехийла. Ӏийса, Буто бохучун цхьа тӀекхачам боцуш ву, хьайн ойланашкахь. Хьайн дешна а доцу дела, хьайн Ӏамийна а доцу дела и дин. ТӀаккха со хьоьга цхьа хаттар дара, ахь хьайна ма-хетта хьадис Ӏарий. Хьуна муха хета и, муха ду аьлла хета хьуна и дин, хьуна муха хезна и, ахь муха леладо и, мичара хьаэцна? ХӀун ю хьан цунна гӀортол ахь? Мула, тхо доцу, хьо хьалхе чохь хилла хезар ду, цхьа медицина, вай, иштта, хӀумаш дац, иштта дуьйцуш дара, тхо цо вала а вина, со религиозный, эс юкъа валийна. Ас просто вай дайша муха леладо ламаз, марха, и бен суна хууш хӀума дац кхин, хьуна бакъдерг дийцалахь. Суна со хууш долу хӀара хьадис хазий, хӀара хӀун дин аяташ бохуш вуй. Ну, цхьа хӀумаш дуьйцуш, ас Ӏамийна дац. И ламаз, марха, и дика хила везий хаьа суна адам, адам хила дезий хаьа суна, нахаца дика хила везий хаьа суна. Цо дуьйцуш долу нехан зударий, и хӀумаш вообще коьртачу да ца да суна хеза, бусалба динахь и муха хуьлу и хӀума. Вообще цо кӀур буьйцу цо, одним словом. КӀур ца буьйцу, аса хьоьга аят дуьйцу, нагӀот, кӀур буьйцу ма ала. Бото, бото, собар денца, собар денца. Цо кӀур бийцахь, хӀуъ дийцахь, цо долуш долу оцу аяташкахь, оцу Къуръан, хадисашкахь долуш долу хӀума, иштта хьадогӀуш долу хӀума ду цо дуьйцург. Хьайна хууш дерг дийцахь, хьуна хаьий хӀума, хӀун деш ахь, хӀун хаьа хьуна? Хьайна хууш дерг дийцахь, ахь хӀун гӀортор йолуш, хӀун товжийна, хьайна тӀе товжийна, мичара Ӏилма хьаэцна, хьайна хууш долу хӀума дийцахь, оцунах лаьцна хаьий хьуна хӀума? Суна кхин ас и деш дац, бакъдерг дийцича, ас ала ма аьлла вай. Просто хьекъал царний хаьа суна, лар тӀехь хӀума дац. Вот, хьажал, айса, хьайна хууш доцуш, хьайна деш а доцу дела, хьуна хьайга хьадуьйцуш долу хӀума хьуна чӀогӀа тамашийна, чӀогӀа инзаре хета хьуна. Цундела хьайна цкъа бехк ца билла, хьуна бехк буьллуш вац, чу цхьа хьуна хууш доций билггал гуш доху, чохь ладугӀучарна, и хуучарна, Ӏа а эций, деша а деши, оцу халифо аьтташ йитти, доцург дуьйций хаьа, хьуна гена ма дац, хьан карахь ду. Ӏа а эций, оцо дуьйцуш долу хӀума бакъ ду, дац хьажа, хьуна гена а дац. И лар тӀехь ву, и лар тӀехь вац бохуш, и хӀуманаш дийца а ца оьшу хьуна. Ӏа а эций, хьаьжча хьан кху массо а хӀуманна хьан кхачам тӀаьхьакхуьур бу. Ас лар тӀехь вац боху хьераваьлла ма ца бац. Просто цхьана хӀуманна оьгӀазвахана санна хета суна, цхьа везвуьйш санна, цхьа къамел деш. Цхьа нервничать деш. Йош ву и цунна бац сацам. Иттаза аьлла цунна дарма ло, дарма ло. ХӀума хууш воцучун. ХӀума хууш воцучун цхьа шен меттиг хила еза и кхачам дӀакхачабан, и хаам дӀакхачабан меттиг хила еза. Дардаларца, даранца иштта тӀекхуллуш, иштта дардеш, луьйш, иштта хӀума адаман и само яла, и меттиг яц. Хьо хӀун аьлла вара хьо чохь? Булат вуй, Булат, ладогӀа. До медицина яц, хьалха операцеш ян хууш ца хилла, эцарна адам хьалха леш хилла аьлла ас. Сайн хӀун дер дац, ас боху ду, вай Сибрехь дигале хилла хан ю ас, тхайн дедас дийцина хан. Эцу хенахь тхайн гергара мел нах кегий бош белла хаьа суна, баккханаш мел хан йош белла хаьа суна. И аьлла, хьо нохчашна тӀе нехаш хьокхуш ву аьлла, цо термер суна разгон ца волу, хьо цхьа нервничать деш, къамел деш ву. Ткъа иштта характер йолчо любой хӀума вукху ала дерза ду аьлла бац. ХӀетий хьо, сайн бехк бошийта цхьа хӀора аьлла суна тӀе нехаш хьаькхи цо. ХӀинца дин, эс дин религиозный эс темин юкъа а валина цо. И религи бехкош вообще къаьхьа де ду цо дуьйцург. Иштта ца ву цхьа нервный, цхьа хӀуъ даьлла, цхьа оьгӀаз вахана, цхьа иштта хета суна и накъост. Религи, и вай юьйцуш йолу, и ислам религи, и ша ма-ярра ю, и вай юьйцуш йолу. И буьйха хетачунна, и буьйха хета, и ший йолу хетачунна, и гуттар а цхьа шийх йолчунна, и шийх йолу хета, теша цунах. Ша ма-ярра ю-кх и. Халифо хьаюьйцуш ерг, хьаммо хӀокху чохь хьаюьйцуш ерг, и ша ма-ярра хьаюьйцуш ю, и буьйха хетачунна, иза буьйха ю-кх и. И буьйха ца хетачунна, и ша ма-ярра ю-кх и. Цхьа а цунна тӀедиллина, тӀера даьккхина хӀума дац, хӀокху чохь юьйцуш ерг уггар бакъ, уггар лоруш долу аяташ, лоруш долу хадисаш, цхьаллий цхьа сомненеш йоцуш ду бохуш цара оцу сунниташ лелош долу уггар бакъ долчуьра хьаоьцуш лелаш дуьйцуш ду, хӀокху чохь мел долу дуьйцуш долу хӀума. ХӀокху чохь цхьа харцо юьйцуш хилча, оцу халифа хилийла, и кхин хилийла, и муьлла хилийла, и харцо юьйцуш хилча, хӀокху чохь кечбелла Ӏаш бу хьуна, цуьнан катоьхна и даппа хьа а лаьцна и харцо. ХӀокху чохь харц дийца мел хала ду. Хай. Динахь ма хилийла, и кхечу хӀуманна тӀехь хила. ХӀокху чохь ша верг лерг диллина Ӏаш ву ладугӀуш. ХӀара вайн ницкъ хууш доцуш, иштта хьан лелийна, Хьалелийна, и ма ду, и гуттар а вай, гуттар а цецдаьлла хӀума. Вай хьалелийна дерг, хьалелийнарг-м, вай дайшка хьадеанарг-м, и суфи бохуш долу, и цхьа а исламега тера а доцуш долу хӀума ду, и ислам ду бохуш, и бусулба ду бохуш хьадеа долу хӀума ду, и тахана лаьара вайн гуттар а бакъ гучудаьлла доцуш, исламо цхьаллий цхьа ислам дац, и ширк ду и, исламе улле хьожа йогӀуш а дац и суфи бохуш. Суфи берш гуттар а ала ца лу суна и дош, оцарилла хуже бу бохуш, эш бу бохуш гуттар а. Иштта суфи муьлш бу, вай ду и суфи, вай боху ду хьуна, зуькарш деш там, вирдаш. Бу, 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 бу. Иш гуттар а и хӀун ю, ЛГБТ-ш бу, шу бу, иш царилла хуже бу бохуш бу исламахь болу нах. Мел исламахь болу нах бу, аша бу? Ислам бусулба. Чистый по Корану, по сунне. ЦӀена ислам дуй, цӀена бусулба дуй, цӀена ислам дуй, цӀена ислам болу нах бу, цӀена исламо бу, суфи лелош болу нах, и зуькарш деш, и суфи дин ду бохуш, и ислам дин ду бохуш, и лелош болу нах. Иш оцу ЛГБТ болчу оцу нахалла эш бу боху. Иштта ду, деш. ЛадогӀа, Була. Кхетта. И вай хӀинца тхан да, деда, веший шай хьажи вирдахь болуш бу и шай зуькар деш. Хьала, хӀинца кхечара иш, короче, галбевлла бу, нийса бац там, муха элира а аьлларг дицделли суна иштта. Элира тӀехь хӀума дац цара лелош дерг боху баккха, и хьан боху баккха аьлча, цӀена дин лелошчара ма баккха. Ткъа хьуна муха иш цӀена буй хӀорш? А, и а вогӀарг а вогӀу. Къуръан тӀехь яздина, Къуръан дуй, цӀе яздина ду. А хьадис тӀехь яздина ду, дӀабохуш лаьцначех кхидерг дийча вогӀу. ЦӀена дин лелошчара шу боьхам шу бах бохуш. Соь бах, например. Зикарш дац, Булат, бехк ма билла, примерно зукар деш, Мухьаммад пайхамарца зукар дина аьлла. Хьанна хьадиса аят тӀехь хьадаьхьна дац, и зикар дар нововведение ю боху, бидӀа ду боху иза. И хӀумаш хезна суна ваххабисташ дуьйцуш. Собар де, ваххабисташ бац уьш, салафизме ду иза. Дин лелош берш буй ша, Ӏарбой буй ша, и довза дуй ша, дин лелош берш. Цаьргара ду иза. Цара и бидӀа лелош берш буй, уьш ша, голубойш буй церал, алкашал, наркоманаш буй церал хуже бу боху зикар деш берш. Кхето боху ас, ваьлла ас. Цара хӀунда боху, шайла гӀоле болан дера боху лара ца луш. Ӏарбош барий, цхьамма Ӏарбочо бара аьлла хуьлуш ма дац и. Дуьнен чохь дукха миллиардами нах бу, шай-шай мнение ю. Дин мичара хьадаьлла ду? Бусулба дин мичара хьадаьлла ду? Бусулба дин Дала даийтина. Мичара хьадаьлла ду иза? Бух мичара? Ай, Бурак, собар де. Къуръан тӀехь яздина дерг дуьхьал волуш ву хӀара. Хьадисаш тӀехь яздинарг дуьхьал волуш ву хӀара саг. Собар де, цуьнан ца дойту хьадисаш. Ӏийса, хезий хьуна, бусулба дин мичахь, бух мичахь бу цуьнан фундамент? Цуьнан бух хӀинца мичахь бу, Къуръан ду цуьнан бух хӀинца. Суна ца хууш долу вопрос ду, что просто дац хьийзор ву. Къуръанехь буй цуьнан бух. Фундамент цигахь юй цуьнан, цигара хьадаьлла дуй? Ну, первый цигара хьадаьлла ду-кх и. Цигара хьадаьллера аьлла, таханлернаш нийса бу бохург ма дац и цигахь болу Ӏарбой. Собар де, хьуна, суна чул дика дойзий царна шай дин. Вайшин, и ала хуур дац суна. Дойзий Ӏарбочун чул, царна шайниг вайшин чул дика дойзий аьлла ца хета. Дуьненан рицкъо Ӏеха ма бо довзарх, это тоже не. Суна довзарх ас кхидӀа нийса дӀадийса ма дезий. ХӀинца хьуна хьайна чул а гӀоле, хьуна. Суна нохчаша лелош дерг нийса хета, Делан дагӀа хета суна, на самом деле. Нохчий бусулба дин дац, гӀарташа. Хьан хьуна, суна царна чул дика хаьа аьлла хета хьуна бусулба дин, хетий? Ну, хьан коьртаца ойла ма йой ахь всё равно. Коьртаца ойла еш яц. Дала хьекъал ца делла вай. Сунна дуӀа охьадиллина, цаьрца ойла еш ю ахь, хьайн коьртаца ойла йича хьо уже галволу, бусулба дин чуьра араволу. Хьуна бух бу охьабиллина. Делан дагӀа, со галваьлла ма вац хӀинцалц. Коьртаца ойла еш, ламаз, марха деш хьан веана. Цхьа аша боху зударий, цхьа хӀума суна вообще нохчашна дуьйцуш хезна дац суна. На самом деле, кхечу къаьмнаш хӀуъа лелийча, сан бала бац нохчийн ирс долуш хилча. Хьо чу ваьлча, кегий бераш хьайна хьалагӀоьттуш хаза хетий хьуна цара гӀиллакх лелийча? Хета дера. Хаза хета дош, хаза хета боху ду хьуна. Лело дезаш. Хьадис чохь. Хьайна уьш хьалагӀеттача хьо хаза хеташ валахь, хьайн жоьжахатехь меттиг кечбе аьлла хьоьга, хьайна, если ты заходишь, если кто-то встаёт и тебе это нравится, готовь себе место в огне, достоверно Бухари хьадис ду. Вокханиг лоруш волчу муха хуьлу иза? Ӏийса, и хьалха гина долу жинаш хӀинца иштта гой хьуна? ХӀун жинаш? Цхьа жинаш, цхьана шу дахча, цхьа жинаш, короче, Ӏехира шу бохуш, цхьа дийцира тхо. Тахана дуй? Тахана дац, и цхьа ши бутт хьалха ю дӀакхуьйсуш. Юха ала, мила? Цхьа жинаш юьйцуш вара кхо цхьана, хьакхойкхуш, короче, иштта Ӏеха а дина цхьана дӀадахча, цхьа гӀовгӀанаш еш, цига дӀакхерташ жинаш, хиллера шу, дийцира тхо. А, ца го, суна ца го. Ца нормально ву. Со шуьца къийса волчу ваьлла вацара, хӀокху просто ладугӀуш вара со цхьацца хӀума, медицина, хӀума аша юьйцучу хенахь, эцу вистхилла аьлла, и бу сан бехк, тӀенех шайх вообще. Бехк боцуш хьийзош ву ша. Ӏийса, нах, бакъдерг дийцича, кхин цхьа хӀума ду, цхьа хӀума ду, и хьехам беш хенахь, да? Классический чеченский мусульманин ву хьо, самагатте. И хилчарна тоьаш ду-кх суна. Кхин совнах хӀумаш оьшуш дацара. Цхьа совнах ша къаьхьа де бусалба ву аьлла лелаш верг-м хьера а волий, хӀаллакьхилар вайн хаа ма хаьа цо хӀун до. Со нохчи ву, со бусалба ву тӀаккха, суна тоьаш ду. Цхьа хьераваьлла долу радикализм яц, экстремист олу цунах, радикалист олу цунах. Иштта дика дац шена бен. Кхин виснарг вегги боьха стаг ву, ша чӀогӀа хууш ву бохург вац и. Любой, даже и халиф вац гира, иза а вон иштта цхьа крайне. Иштта хила мегар дац. Ас ма ца бахий, со хӀинца хьажий вер дӀа ву, виснарг вегги шу жоьжахати гӀур ду. Адамалле хьаьжжина хир дуй. Ну, Далла дика вар ду, вай мел бехчий, ца бехчий. Дала къинхетам бойла вай массарах. Хьажи вирде тӀевеана волу хьешан куьйгара оба олуш Ӏедал дуй? Дела, им цхьанна вирдахь дац хьуна им. Паччахьо Ӏарбочун Хьажи вирде волуш я хьошалла веана волу Ӏарбочун куьйга тӀе обанаш хӀун дойу? Цунна хьехар дӀа хӀунда ца до аша? А, хӀинца красную черту ты перешёл. ХӀинца цуьнга хоттур ду вай, суна ца гина. И хӀун ду? Царна суна ца хаьа церан. Цунах жоп дала ца лаьа суна. Ас ца лелош долу хӀума дуй, ну, ахь хӀун леладо, ас лелош дерг хаттийша. Ас аьлла, ас ламаз, марха там. Чисто чеченский. ХӀумаш ду ас лелош дерг. Радикально хьал иштта хилий, 1500 лет назад иштта ма хилла бохуша, со юханехьа. Ӏийса, куьйга тӀе оба алар нохчийн ма дац, даций? Боьрша стагана куьйга тӀе оба алар нохчийн ма дац, даций? Нохчаша лелош гина-м дац суна. Салам-маршалла ду шуьга. Ца лай. Ӏийса, юха окху чу а дог дан меттиг бита, допрос ма е окху чу. Дела да, мел вон ницкъ бина, цара ца хаьа хьадис боху. Цхьа Ӏуьйра кино чохь гиний шуна лаьцна хьа а валой, цхьа стаг ваха а вой, гонах а хьийза, ша-ша тӀе а чехаш, цхьа и хӀума ма лелайша, чу веана стаг юха а чу а меттиг битайша окху чу. Тамашийна ду вай. Цхьа ца дийцча хӀума доцу хӀумаш вай дуьйцу, цхьа кхоьттуш доцуш долу хӀумаш шу вешкара дӀа Проблемный хӀума дуьйцуш делахь дац, проблемный хӀумаш дац? Не, аса-м боху ду цхьа хӀинца шена ойла йича. Например, окху чохь хьо дӀавойур вуй, аракхуссур вуй хууш, Ӏад ма Ӏай хьо верг, кхин верг чу ваьлча. И И наравне вай праваш чохь ялар ю, вай вовшийн цхьаьна кхердийр ма дарий къамел. Цхьа ца оьшу хӀумаш дукха дуьйцу кху йоккхачохь цхьа. Стаг хоьттуш я бохуш доцуш долу хӀумаш навязать до вай цхьа. Чу ваьлли стаг юха а чу ван меттиг бита къамел дайтайша вайга цхьа, тӀе чу ехаш и цхьа. Лаахь, ца лаахь, и богӀий ахь, и лаьий хьуна бохуш, цхьа стагана навязать деш и цхьа хӀумаш дика дац и. ЛадоьгӀуш Ӏаш вара со, Дела, Ӏа а ца велла, всё равно. Соответствуйте радио Москва боху. И цхьа съёмка гина хир ю шуна до, бара вар цхьа, ши де ваша, де ши шар цхьа гина шуна цхьа, къийсалуш цхьа, движение юкъа церан хьалха цхьана хенахь хилла, Ӏарби Бараева. Иза YouTube чохь ю-кх, ши де ши ши, де ши ши, гӀоле хаа бохуш къийсалуш. И хӀума дац? И хӀинца дуккха а йоцуш хилла ю-кх, иза Ӏарбо веана волу. Им велла, им хьалха велла вуй, тӀом беш велла. Не, иза велла, хӀинца дуккха а йоцуш веана вара Ӏарбо хьаша, цунна куьйга тӀе обнаш йохуш. И хӀумаш ма леладе, массарах соьга жоп далур дац аса, эр ду аса гахцин. Нийса дац, кӀентий реза бацара. Вуй, иза, аша дуьйцург дац, цхьа радикальный, наоборот, цаьрга дала дезаш долу вопрос. Со муха вай, шун, вай, шу шаьш Нохчийчохь верг хир ву шу хӀокху. Ткъа нохчий муха бу? Чисто иштта дӀалелаш ву, со-м вац иза, хӀунда аьлча 1500 лет иштта ма хилла иштта, я цхьа хӀунда аьлча зударий хьийзабай вай бохуш, суна и хеза ма дац аша боху. Цхьа доцург дац, зачем и цунах проблема лелош ца хилча? Я ас и лелорна кхоьруш ду шу суна, ас и лелор дац и хӀума. Я сайн суна, я хеза ма дац и, да? Нохчаша лелош хӀумаш дац уьш, зачем уьш дийца, ца дийца? Цхьана Ӏарбоша леладахь, уьш бусалба белахь, я пакистанаша лелабахь, разный ма дуй, адамаш. Зачем уьш дийций, ца дийций, дац дера, дийца дезаш ду уьш. Вайна хьан ца дуьйцуш, хьан ца дуьйцу и хӀуманаш? ХӀинца хьан билггал ца до уьш. Кхин уьш дуьйцуш хенахь, хьо хӀинца муха ву иштта цхьа? Ала а ца луш положение ю хьан. Хьан а ю, сан а ю, любойчун куьйга тӀе обнаш ян. И суна ца хаьа, суна ца гина боху. Иштта лела везар ву хьан юха, иштта суна ца гина, суна ца хаьа, короче. Зударий насиловать бичи, суна уьш гуш бац, суна ца хаьа боху. Цхьа лела везар ву хьан. Цхьа жима хӀума а олий, корта тӀе кхоьссина дӀайогӀуьйтуш цхьа, иштта оцу хьал тӀе. Цига дӀа тӀедоьдуш ма ду и шадерг итоге. Цундела дийца дезаш ду иза. Хьуна, да, хаза дац и, деза а ца деза, цхьанна мо дерг билггал ца ду. Ӏийса, цхьа жима Ибрахим, хьо дика хӀумаш бац, цхьа юкъара ву. ХӀумаш донаш. Ибрахим, дийца дезаш дарий, лелош даларе. Ну, вообще доцург дац, я йоцу преступление. Яц, и йош йина йош преступление. Мо я, дин чохь яздина хилча, и дийцар дац бара, хьан коьрта чохь дац бара, хьалош ма, дин чохь ма ду иза. Шу схьа а вац и дин лелош вала? Да нафиг мне такой дин не нужен, и лелда. ТӀулгаш хьоьху, кхо тӀулг хьоьху. Мухьаммад пайхамарс хьокхуш хилла, нечётное количество хьакха аьлла. Навал, шу вона ду шу. Тамашийна хӀумаш дуьйцуш божа буй, Ӏийса. Тамашийна, явно, ца, Вана, Лёха, ким бу, и ма олуш. Да ма олуш, тӀулгаш хьекхнера ма олуш, со кхин хӀокхуре пустыня Ӏаш волу стаг ву. Шун шайн и до Ӏамош цхьацца хӀума еш хир ю, шайн езар санна шовданаш хиш ду ма моьтту иза кхара цигахь. Иза. ХӀокху чохь ша верг аьлча санна, иштта хьо санна цецваьлла чу веа вон ша верг, дуьххьара дӀа иштта хӀума хозучохь, цхьаболу берш гуттар а и дарлой, наӀалт кхетадеш хӀокху чохь, хӀара дуьйцучарна, хӀара дукха тамашийна иштта гучудолуш, гучудолуш, гучудаьлла хӀума донара. Ма дукха цеца а ма вала, хьайна цхьа цецваьлла волу хӀума хьа а даьлла, деша а деша, тӀаьхьа кхиа. Иштта тӀаьхьа кхуьуш санна. Булат, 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 марша вогӀу, хӀара дуьххьара веана вац хӀара хьажа. И Ӏийса, Ӏийса вара хьо, мила? Аха. И жинашах лаьцна дийца теша цара, ца теша? Разъяснить де хьайн ойла. Жинашах теша. ЦӀа гина хьуна, цӀа хааделла хьуна. ЦӀа иштта хааделла хьуна цара. Гина дац суна, гина дац, мила. Ну, хезна хьуна, хезна ма хезна хьуна. Ну, чохь хила ма хуьлу нах иштта цхьацца. YouTube чохь гина суна шуна гинарг. Гуш да дуй уьш, гуш. И хӀун боху? Уьш цхьана хаза ца хезира хьуна, цхьана хаза ма бара. Аса-м аьлла дац хьуна и мила ву, ИбрахӀим. Медицина яра оха юьйцург. Валавин, ну, религиозный, юкъара чу на твоей совести хир ду иза, дийца ца дийцина бахьа. Ну, суна хьо аьзза ца го, иштта. Цхьана шу ду бара? Хьал дийцина бахьа? Да, да. Аса дийцина хьуна. Дера, со мица мел чу ваьлла вац. Чу валларна дохко ма ваьккхина, ас бакъдерг дийцалахь. ХӀинца чу ваьлла боху, иза-м точно бакъ дац. Цхьа сахьт хир ду, ИбрахӀим. Хьан ас довза ма довза суна, зачем эш буьйцуш, нормально хета. ИбрахӀим, и муха эр ду, аз девзай, хьуна девзачуьнца цхьаннах тера хир ду, хӀун эр ду, и хӀумаш ма дийца, аз зе, ца де, аз зе, доцург ма дийца явна. Азнаш цхьатера ду, не ду, тхан лулара шина накъостий, тош цхьатера аз ду, къасталур ду. Аз цхьаьна цхьаъ хир ву а вуьйцург хӀинца. Иса, уьш хӀума ду? Де бехк боцуш хьийзош ву аса. Уьш дика хӀума ду иза? Суна прекрасно хаьа, хьо кху чохь дуьххьара воцург, просто дийцарам ду аш. Со хьо хьалха иштта вара боху, вара дера хьо кху чохь вара хьалха. Дика ду, хьалха чохь лера аьлла, хӀун ду цигахь ала, хӀума дуй? ХӀума да. Со ву делла, со хьалха. И хӀума да, просто цхьа жинаш хьалха чу ваьлла, цхьа буьйгӀам шийсати аьлла. Ас дийцина дац цхьа хӀума. ХӀун цхьа иштта дуьйцуш вара хьо, тешам жинашах муха ца теша бохуш. Хеза хилча. Цхьана базара. Ву, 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 ву. А, я понял. Терем ду цуьнан аз. ИбрахӀим, может, кхета а кхетта, чу веана хир вай и минца, хьан ала а, может, даго ца вуьтуш Ӏаш хир ву. Дика ду, дика ду, дика ду, ца дуьйцу аса, дальше. Вистал просто цхьа хьалха вацари, вари хӀинца кху чохь бу лаьтта, как бы, Ӏехавелла, цхьа цецваьлла хир ву бохуш, как будто бы дуьххьара чу веана сан. Цунна хьалха дуьйна вара аьлла валларш сан бу лаьтта, кхунга аьлла хӀума дац. Бакъдерг дийцича, хьалха веанера аьлла, хьаэр долуш, хӀара вац шозза кху. Аса веана ца хилча, ас муха со хӀинца чу ваьлла ву, ас ала ма аьлла. Просто до того, ИбрахӀим, цхьанах тера вуй, аз тера дуй бохуш, хьийзош ву-кх цара. Эхо, чу валар, уже дохку ваьлла, цхьа сахьт даьлла. Эхо-м ца бахара ас, ИбрахӀим, ас. Суна хӀун ду, со хьалха веана, хьалха вара со, чу ала, цхьа проблема йолуш хӀума дац. Мух далахь ша дуьхьа чу веа ву, ша вац бохуш хилча, ву бохуш, и къарва, вай хӀун бала бора. Вац, цхьа хӀуманна цхьа тешнабехк бан, цхьа хӀуьттаре я и веа валахь а, гена вер ма вац и, гена волуьйтур вац и, гена долуьйтур дац вай аьлла. Шу муьлш ду сан, Делан дашахь де. Ну, ала дешан боху ас, Ӏийса. Ала дешан боху ас, дийр бац, балур бац. Балур бац. Делахь а шеко муха хуьлу, Ӏийса, шеко муха хуьлу хаьий хьуна, Ӏийса? ХӀара хӀокху чохь иштта, хӀара хьан а дуьллуш, хӀара хьан гуча а доккхуш, хӀара самаволуш йолу уже диъ шо да, диъ шо дуй, 40-гӀа шо ду хӀара, ха ю хӀара. Хьо YouTube чохь кхечахь, хьо интернет чохь хӀумане хьо йиш леллехь, хьо вай хӀокху чохь долчу, хӀокху вайна тӀе ца кхочуш виса а хир вац хьуна. Со YouTube чу чу ваьлла ву, чу YouTube чохь хьажаш. Ду, и боху аса, и га ца гуш хила йиш яц боху. ХӀунда аьлча вай хьармат антитеррор ЧРИ бохуш, ХӀара кхин йолу каналаш, вай хӀара болх беш болу каналаш ца гуш, ца гина, шайн дуьххьара гина бохуш, таханлера дийнахь адамо аьлча, йоккха шеко йолу цунна, именно вай нах ву, вай нохчи тагана йоккха шеко йолу, шайна хӀара дуьххьара гина аьлла, хӀара дуьххьара ган ха ма яц, хӀара 40 шо, 4 шо ха хилча. Вай болчу баланна даим сагатдеш ма ву нохчо ву, вай нохчашкахь хӀун ду те, нохчийн бохуш долу хӀума, и хьан олуш тӀела а готта оцу чу а вел, оцу чохь хӀун боху те, хӀун ду те бохуш. ТӀаккха вай хӀокху чохь лелош болу болх и ца хойуш хила йиш яц. ТӀаккха цу тӀехь йолу и шеко, хьо дуьххьара чу ваьлла, дуьххьара аьлла бохуш долу. Аса-м ца боху, ваьлла хир ву дуьххьара ас. Ца ваьлла, ваьлла бохуш ца боху ас. Ас делахь, ахь дуьйцуш долу, хьан азца, хьо вистхиларца, хьо цхьа сайна цхьа шеко йо, шеко, хӀуманна шеко сайна ца го дела, хьоьга хаза иштта кхачам болуш дӀакховдаде боху ас олуш долу хӀума. Дар ца деш, чохь дуьйцуш долу хӀума муха далахь дар ца деш. Мурат ма бахара, юха чу вала меттиг биташ цхьаьна бахара цо. Вот иштта. Веа волу таг чӀогӀа сов ваьлла вацахь, харцахь ваьлла вацахь, вистхила, шен дагара вистхилийта, шен дагахь хӀун ду, шена цхьа окху чохь дуьйцуш долу хӀума ца товш долу хӀуманна бахьана хӀун ду, и бахьана шена хала шен дагахь хӀун ду цунна и ца товш халара бахьана. Иштта цхьа хьаала ладогӀа меттиг хила ма еза чохь. ХӀинца хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀуманна со реза ца хилча, са цхьаъ хила деза. Оцу хӀуманна реза ца хила, са цхьа позици хила еза. ТӀаккха аса сайн позици йийца еза. ХӀокху чохь болчара вай меттиг яла еза цунна и шен позици йийца. И хӀун дагахь долуш, тӀе ца лоцу те цо аьлла. ХӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума. Вай дуьйцург ислам ма ду, ша ма-дарра цхьа а харцо йоцуш. Ша ма-дарра оцу Къуръан тӀера, оцу ду бохуш долу хадисаш, бакъ ду бохуш долу хадисашкара хьаоьцуш дуьйцуш долу хӀума ма ду вай хӀокху чохь. Забарена харцахь даьккхина хӀума ала цхьа а хӀокху чохь шена тӀелоцур долуш вац, хӀунда аьлча хӀара чохь лерг диллина мел Ӏаш верг иштта катоха кечвелла Ӏаш ву, цхьамма харц хӀума аьллачул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча вай хӀокху чохь еш запись ю, вано хенаца вай тӀаьхьа болчарна, массарна вай хӀокху чохь мел долу хӀума дӀахазийта, дӀакхачадан. Дала мукъалахь, вай тӀаьхьа болчара цунна мах бийр бу, хӀокху чохь мел бинчу балхана, вай къоманна тӀехь мел хӀоттийна долу хӀуманна. Иштта хӀума ду-кх. Ӏийса, ладугӀуш тӀаккха, я поймёшь потом. Кху чу дукха бигаш 80-90% кхетта-кхетта шаьш деш а деш. Къуръан дуьйтехь дац хьо ши баьхка бохун дукха бегаш. Ойла тӀе. Хьадис хьаделла. ЛадугӀур ду аса, деш стаг чу валлалц ладугӀур ду. Ай, мила лору ахь деш стаг? Вай Нохчийчохь дукха ма бу и деш нах, цхьаъ карор хир ву чу ван. Шен хиъчул тӀаьхьа сразу чу вур вари. ХӀокху чохь суна хетарехь, ша верг ву-кх деш нах, деш нах. Ну, ас боху ду, бусалба нах бан, бусалба дешар деш верг вац цхьана. Цхьа Сирияхь, Египетехь цхьа ца нах ву уьш. И хезчул тӀаьхьа, иштта ма вури вообще шера. Цара ответаш лур дара шуна, суна со вообще и хӀумаш ца хаьа суна. Яхь лаг тӀера хьа а лаьцна, иштта хьа чу ца вала вахь, наггахь бен чу вогӀур вац хьуна. ХӀунда аьлча, и шох чу а бала бина цаьрга шуьга и бакъ ша ма-дарра хьадийцийча, царна шу тӀаьхьара дукха сиха тӀаьхьара дер ду, царна накъалт кхайкхадеш. ХӀо ха кхаччалц тхо Ӏеха а деш Ӏийний шу хӀокху чохь, оцу жуманехь аша мел буьйцург ша берг эцча хилла бохуш. Цара дуьйцур дац шуьга оцу тӀера иштта ша ма-дарра долу хӀума. Хьайн гӀуллакх доцург ма хетта, хьан гӀуллакх дац, ма гӀерта оцу агӀор бохуш иштта дӀахӀоьттур ду шу цара, даиман иштта Ӏехош ма ду шу цара. Ӏийса, хьуна вевзаш цхьа а вац, цхьа вала вехьа вайн. Дукха вала. Селда, со ала ваьр ма вац, бакъдерг дийцира. Аша дийцинарг дийцира аса. И деш нах чекхбевлла курс. Ца заодно са корта баккха мегар шу царна. Ла хӀунда гӀа аьлла ца ву? Деш нах чекхбевлла курс ваккха. Хеза. Хеза, Абдул. Кху чу баккха ма баьхкина, деш нах чекхбевлла уьш уже. Мила веана, например, нохчий чу мила веана? Цхьа веаний вай чу нохчий чу? Султан веана. Кхин ялх стаг веана нохчий. Кхин Ӏарбо шайн. Мизи вон кху чу ладугӀуш Ӏаш. Нет, нет, сала вац. Шайх Мухьаммад Хьамид вари, да, араб. Мухьаммад Хьамад вари, мила вари, араб вацар вай цӀа. Араб веана, Панкиски Султан бохуш кӀант веана. Де, шаьш чу баьхкича, борч биъ санна дахко а баьллера уьш. Шайн кхин ала охьадилла хӀума а ца хилча. Оцу чохь ю хьуна церан запись, церан хилла дебаташ олий царах, иш ю хьуна чу вале хьажа. Дин девзачо сразу эр ма дуй шуьга, мичахь дуй, цхьана меттахь дац аша бохург аьлла. Дохко муха болуш бахкана цара сразу къардийр ду шу. Просто аша вуьйцург мила ву те вай чу веана хьал аьлла. Айза. ХӀинца хьоьга оха, оцу чохь дийцарх хьо, кхачам болуш хьо и деша а деш тӀаьхьакхиъна теш ца теш, хьо тешар вац хӀокху чохь. Дукха хӀумаш дуьйцур ду хьоьга. Цхьана юьххьара юха дӀадуьйцуш, юха оцу йистера юха дуьйцуш, хӀокху чохь хӀора денна и дуьйцуш Ӏаш ма ду вай, чу веанчунна и дӀакхачийта. ТӀаккха шайн цхьа шеко йолчуьнга хьа а эцна, и проверить а дайтина, хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума бакъ ду дац хьажа, и кхачам хилийта. И болх беш ду хӀокху чохь вай къоман дуьхьа. Вайна дуьхьа, хӀумма кхечу нахана дуьхьа, кхечу нахана сагатдеш, вайна тӀехь хӀоьттина долчу хьолана, вайна тӀехь хӀоьттина йолчу къизалла дан, и ма хӀоттадеш, вайна тӀехь мел хӀоттош йолу къизалла, и доккха хӀума ца хета? Вай къоман сагатдеш лелош ма ду хӀара, цхьанна хӀуьттаренна лелош ма дац хӀара. Булат, и ялсамани жоьжахати иштта цхьа кхоьллина хилча, цхьа дан дезаш дац ялсамани яккха, жоьжахати яккха. Аша бохург жоьжахати йоккхуш хӀума ду, до зударий хьийзабар и хӀума дац. Ялсамани яккха дика хӀумаш дац дан дезаш. Ялсамани хӀун ду хаьий цигахь, хьуна? Хьайна ялсам йийцийта воллу хӀокхара, ша ма-ярра хьайуьйцур ю хьуна, оцу Къуръан тӀехь ма-ярра. ДӀайийца, хьайн кара юьйцу, хьайн. Дела да, со вон со меттати вуьту, бай сан ялсамани жоьжахати, дика болх бан ца беза ялсамани яккха. Цхьа хӀума аша бохург ламаз ца хьуна, Ӏарбошна деш ду бохуш. Шолчу. Делан дуьхьа деш ца хилча, ас ялсамани муха йоккху? Ялсамах лаьцна дуьйцур ду хьуна хӀинца. Меттиг яккха а хьай дийца. Ялсам, Делан дуьхьа ма боху, Делан дуьхьа ма боху. Ӏийса, Делан дуьхьа ма боху. АллахӀ дуьхьа, АллахӀ дуьхьа боху. Ӏийса боху. Бо, Делан дуьхьа ма боху. Вай дайша тӀе ала волуш, Обязательно. Маршал ду. Хезна, Ӏийса. Обязательно ялсамани ца вахча мегаш дац дика болх бан. Муха обязательно? Дика болх дуьнен чохь бан просто. Ду дера. Да, дуьнен. Церан ялсамани велча, церан цхьана кхача веш хилча, по-любому цхьа выбор. Ӏийса, ялсам кхача, Ӏийса, ялсам кхача дог вайла йолуш юкъа вуй? Ялсамани ю аьлла ца бича. Со ца хезна. Велча цхьана кхочуш хилча, ялсамани олу аьлла суна жоьжахати вогуш. ЦӀа ойла йина, цӀа бала кхаьччи а ялсамахь, хӀун ду ялсам боху. И хӀун ду оцу чохь, ялсам чохь долу хьол хӀун ду? Аллахо хӀун къовла до. ЦӀа лийр волуш, чӀогӀа хаза меттиг ю баккха иштта, кхин кӀоргера хьайийцал, суна цӀа а хӀун ду. Хьайна ма хаьа, хьайийцал. ЦӀа лийр волуш, цӀа къанлур волуш, иштта дӀа Ӏийр ву баккха чохь, ца суна кхин. Кхин хӀумма дац. Башмаш егги хьуна ес, яа хьуна массо а хӀума хир ю бохуш дуьйцу, ца хаьа суна, хӀун ду ам ца хаьа. Цига дӀакхаьчча хӀора ду кхуьнан. И хьан бохуш хезна хьуна? ТӀех ойла йина ву до цо. Дешна дуьйцу кхуьнан. Кхин хӀума ца дийци? И хӀума тхай дасна. Иштта ялсмане иштта хир ю бохуш, хьуна еззарг, цӀа йиъ йолу яа хьуна юха юуш, кхин мерза ю бохуш йийша хезна суна кхин. КӀоргера муха хир ю, суна ца хаьа, сравнить хьаьнца йийр ю. Суна ца хаьа. Кхин хӀума ма ца дийцина, хаза хир ялсмане, ялсмане хир ю, жоьжахати цӀе хир ю ца боху. ТӀаккха гуш ду дика гӀо. Жоьжахати опасный меттиг ю, ялсмане дика меттиг ю боху. Цхьана вон хир дуй цигахь? Беза вон хир дуй те? ХӀу? Шаларш хахка. Относительно образа гурий сообщается, что они были сотворены из шафрана. И это указывает на их прекрасное сотворение. В Сахихе Аль-Бухари со слов Анаса, да будет доволен им Аллах, сообщается, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Если черноокая посмотрит из рая на обитателей этого мира, то её свет озарит расстояние между Востоком и Западом, а её головной убор лучше, чем этот мир и то, что находится в нём». Также сообщается, что верующий увидит белизну её голени через 70 одеяний и увидит своё лицо в отражении на её щёках. Он будет обнимать её на протяжении 40 лет, не ощущая времени и не уставая. Они будут любящими и равными по возрасту. Их занятием в раю будет рассечение девственной плёвы на берегах райских рек. Это их развлечение, которым они будут заниматься. Ӏийса, кхийтирий оцу аьллачух ялсамани хӀун хир ду? И ду хӀора къомо шен-шен коьрта чохь йигарийн представитель. ХӀан, хӀан, хӀара Къуръан тӀера аят ду хьуна дешнарг. ХӀара Аллахо хьуна даийтина аят ду хьуна хӀинца дешнарг. Цхьамма дешнарг и дуьйцуш ца хезна суна вайнах. Вайна массарна а хезна муха хир ю, вайга-м ца дийцина. Шуьга йийцина тӀе? Я чу со признавать деш тара, цхьа ялсамане кхочур вац. Шу кегий долуш шайна, шуна ца йийцина дац нас ялсамане? Юха вац со, Ӏийса. Хьажо, юха вац со ялсамане. Цхьанна агӀора. И Дала дика ву. Опять ошибаешься, Дала ма боху. Иллах ала деза, Иллах. Аллах ву, цӀе ю цунна иза. А ца Бог бохург Иллах ду сайн маттахь. И Дала ма боху, хӀинца масийтаза элира, хӀунда бохуш долуш ду Дала ма боху? Дала ма боху, Дала ма боху. И ма ала ву. Бусулба стаго Дала аьлча, Аллахьан накъост валош хуьлу, ширк олу цунах. Бусулба Аллах ву, а нохчалахь ву хьан Дела, нохчашна ву Дела. Бусулба волчо Аллах ала деза. Дас нанас Дела волуьйту цунах. Уьш ялсаманехь хир бац. Аллахо йийцина ялсаманехь хир бац уьш. Ӏарбий деша Ӏамийна и хӀумаш болх бина вуй хьо? Вообще вац. Со ву хьуна хӀинца. Со Ӏарбий матта язъян хууш ву хьуна, деша. Со духтуш, со гӀаш шу а вина ву хьуна, нохчий хьалкхиа а ву со, юха деша а вахана хьуна со исламский институт Казани, город Буйнск. Со цигахь доьшуш, конечный итог. Итог, суна мел новкъа хетта хьуна, и пайхамарс, суна цкъа хезна дац, сан дас дуьйцу, цхьаммо дуьйцу, пайхамарс 9 шо ду йоӀ ялийна аьлла. Иза ца хезира суна, ас просто и доьшуш долу, и таджвидский Къуръан ду, иштта хаза деша хууш ву со. Ха-ха. ХӀинца бакъдерг дийцича, суна и девеший, шайн вешех йисина йолу зуда ялае боху хӀума, соьга къобал ца дала делира и хиъчул тӀаьхьа. Пайхамарс, суна нохчи санна хетта стаг вара иза, мош. Велха а воьлхуш, цуьнга и сан дас цара иштта хьехамаш беш, и мовлидаш дуьйцу дона тхо, зикарш деш дона, хьажий вирдехь дона тхо. Ну, и хӀумаш сайга дийцича, вешех йисина зуда яло мега, пайхамарс 9 шо долу йоӀ царний. И хӀумаш дац, кхин мел дукха ду, иштта тӀам тӀехь дерг, и Ӏарбийн законаш, тӀам тӀехь дерг хӀумаш леладан магар, и сан хиъча хьайна дац, со мел чӀогӀа хуй расстроить вара хьуна. Къаьхьа де ду, тӀаккха и хӀумаш, и тӀаккха ойла йичи, айхьа ойла йичи, и Ӏарбийн хӀумаш ду уьш, и цайн лаамаш ду аьлла хета суна бакъдерг дийцича. Ду де, ду де, ду хӀума, шай хӀума шай ду. Хьайн, ну, чисто нохчий санна дин дӀа хӀунда ца лелабо? Ош ву со нохчий санна гӀаттар, зуькарш деш, молча деш, ду тхо. Кхин сов даьккхина со ма вац, кхин хӀума ду, ваххабисташ, цхьа хӀумаш лелош со ма вац. Вег ве веза реза. ГӀо хӀума доккхуш, гӀо даккха ма ца деза и хӀума, дӀататта ма деза, дӀайолу боьха хӀума шу шу бохуш. Нохчаша дуьйцуш хилча, мел новкъа доху, хьай. Цундела ма боху чохь болу нохчий сиха. Массо а ма хуур дац те бохуш, иштта цхьа оьгӀазе хуьлу нохчий цхьацца болу, хӀо чохь и Дела тӀаьхьа хӀунда ца кхуьу. Цхьа шо хьалха, со чу ваьлча, халиф санна, иштта хабар дийцо, са дов даьлла хир дара и, къамел дац, вай нохчий цхьа иштта ду вай сиха. И аккуратно дийцича, Дела, и хӀо гӀазкхиш хийла аьлла, ахь тенца ойла йо, ахь нохчийн маттахь ойла йо, ахь гӀазкхийн маттахь ойла йо, ахь дуьйцуш деш долу хӀума дац, хьайга хаттар долу хӀума, хьайн маттахь ойла йо. Ас бах сайн дагадеъна иштта нагахь нохчахь ойла йо ас, иштта ойла йо ас аьлча. Иштта ойла йича, и пайхамарс 53 года шо долу йоӀ ялийна аьлча, и тӀам тӀехь долу хӀумаш иштта ойла йича, айхьа иштта и нийса дац аьлла ца хета хьуна. И Ӏарбий шай цхьа хӀумаш лелийна хӀумаш дац уьш. Нийса дац дера, не зударий хьийзабар, нийса муха хуьлу? Шу волу долу нохчо ма ву со, и муха хуьлу нийса и цхьа? Цхьа Ӏарбочо лелийнера аьлла. Нийса дац. ДӀадахуьйтуш дуьхьал бевлла, и сан да ша вевина вагийчий, и хӀума, и эцунна тӀехь лийр волуш ву и, и молча ма деша, хӀара ма деша, зуькар, сагӀа ма даккха, веллачун и хӀумаш мегаш дац бохуш, и хӀума ша веллачий къарлур волуш вац, эцу тӀехь ву и, со вара цунна дуьхьал цхьа найнахь. Зуькарш мегаш дац, хӀара мегаш дац, важа мегаш дац бохуш. ХӀинца кхетта а со и мича тӀедогӀуш ду и. И по чуть-чуть дӀадоккхуш ду и нохчийн хӀума дуй. ХӀинца и зуькарш дӀадегӀи, дӀадер ду, тӀаккха и потихоньку и гӀиллакхаш дуй, уьш дӀадогӀур ду, тӀаккха потихоньку и гал мел даьлла чудогӀур ду, эцу гонахь йолу регионаш ца гина хьуна. Открыто прелюбодеяние ю моцмеа, открыто. Со хӀинца вообще тӀаьхьа вац хьо бохуш. Зуькарш дӀадогӀур ду аьлла реза волуш ву, цкъа егге дӀадаккха. Вообще массо а ма реза вац. Со хӀинца хьо хӀинца мича тӀехь ву, хьо тӀехь ма ца ву. Зуькарш дӀа ма даха бах аса, хьо санна ву со, зуькарш дӀа ма даха. Иза бохуш ма ву со, со зуькарш деш, со. И ду ас лелош, кхин со ма вац, суна гӀо божа. Дела хӀунда аьлла бохуш хьийзош ма ву со. О, хьалхе, 2000 году вавен цхьа Абдулла, тхан чохь Дели, цкъа а Аллах баьхха дац, цкъа а да, суна дага а догӀуш. Дала мукъалахь, Дели, кхана Дала мукъалахь, и дийр ду аьлча, дӀабуьйлабелла суна, соьга со иштта хьалкхиъна ву, Дала мукъалахь ма ала, иншааллах ала, Дела ма ала, Аллах ала. Разница яц цигахь, Дела аьлча, Аллах аьлча. Тамам, дукха кегийна ма яц, ваххабист ца ло. Хьо гӀазкхаш алкаш юкъахь, самый боьха алкаш, ваххабист мича хир ву со, нохчи хилла со юкъахь, гӀазкхаш юкъахь. Астагфирулла. Ну, ана, тӀех кеган, хӀинца юна, иштта ца ву, къинош летош, хӀумаш вац, вац, хӀума дийцча. Ца волчу вообще галдоьлла хӀумаш дийцар ву чо. Дел нохча хӀума ца дуьйцу, хьуна гӀазкхаш хӀун дуьйцу цхьа а хьуна? Уьш байъал дог эца цара, и бусалба динан и дуьйцучунехь, ваш пророк с 9-летним спал, ваш этот, вы на войне бохуш, а цара ца дуьйцу боьха баш пророк. Дег хьадуьйцу хьо суна. Нохчаша, цхьа нохчаша ву и дуьйцуш волчу Баграт. Иначе нохчашна дӀалело деза дӀа гуллуш там, мегар дац, радикально. Цхьа Ӏарбочо цхьа вон динера аьлла, бусалба динна дегги цин бехк гулвела дац. Ялсамане таллам. Айн иштта вопрос ол, и делла а, аса делла и Дела вац, хьай Далла Ӏамал яр, сужуд дар, хастам бар. Эц юкъе и Ӏадаташ язъяр хӀун ду те кхечу къоман, ца мегаш долу и хӀума, и хӀумана ойла йинера ас дац, и хӀумаш дац, и нохчий, нохчий хӀума дуй? ХӀун ду цуьнан юкъахь язъян суна ца? О, хӀинца и бусалба динехь шича яло мега боху хӀума, и вайна мегаш дац, и тӀаккха и шай тӀеяздина хӀума дац, Дала муха эр ду, кхечу къоман ца мегаш долу хӀума аьлла, иштта ойла йина яхьа. Ойла еш ву со, шича яло муха мега, вешех йисина зуда юха мало муха мега, Дала муха олу хӀара дегга ма кхоьллина волу, иштта ойла йина ас. А хьайн коьртца ойла а йина дуьйцуш дуьйна, Дала муха ду олу, и бохуш. Ва цара шайгара ойла еш, учёные мира разделились мнением бохуш, хабар дуьйцуш хилча, вай хӀунда ца меги ойла ян? Вай ши кортаца, нехан кортаца ойла ялой. Не, шен коьртаца ойла еза, но Дала и муха дийр эр ду бохург уже, адамо муха эр ду аьлча, Дала бохург уже, Дала бохуш лаьцна аьлла бац. И ма ца баха, Ӏийса, хьажа, хӀо арахьаш малх седарчий хӀума яц? Ӏийса, хьажа, хӀо латта. Ӏийса, хьажа, хӀара малх седарчий дуьне массо а цу вопрос ма дац, вай цхьа а хӀума, хӀара хӀинца иштта хӀара хӀунда кхоьллина аьлла, хӀара хиш, дегга ма мох. Дегга ма цхьа вопрос дац, цхьа а хӀинца, и цо иштта хӀунда кхоьллина аьлла, цхьа а я. Ну, хӀо дуьнен чохь лелаш долу хӀума дац, цхьа кхечу къоман хӀумаш хьуна динехь ду бохуш, Дала аьлла бохуш, и ойла йиш ма яй хьан, хӀунда аьлча хьан доьзал луур дац хьуна дан и хӀума. Ткъа ас ойла йо, ас хӀунда доьйцуш ду, сан шича хӀунда ялайойтуш ю сан берашка, я кхин хӀумаш ду тӀам тӀехь долу, я до нехан зударий хьийзабар, ас хӀунда ца еш и ойла. Тогда кхин лаккхара хӀумаш ас цхьа а сан хӀума дац ала. Но дуьнен чохь лелаш долу адамаш юкъахь долу хӀума дуй, цунна вопрос ма ду сан. Сан нохчаша ца мегаш долу хӀума а ду, Ӏарбиша вайх бела а боьлуш, чу дахьаш долу хӀума и ду вай дуьйцург. Маршалла ду шуьга массаьрга. ХӀинца цхьа хӀума хилира-кх суна, цхьана Ӏарбочо цхьа хӀума лелийча, бусалба дин тӀе догӀуш ду аьлла. И мила ву и Ӏарбочо, мила ву и хӀума лелийнарг, Ӏийса, эр дарий? Мила ву аьлла цӀераш яхар суна ца бевзаш, но Ӏарбой шайн гӀиллакхаш. Ну, ас хӀинца Мухьаммад пайхамар вуьту, иш. Кхераме хаттар ду иза, кхераме хаттар ду, корта баккха кхерам. Ас олу, Мухьаммад пайхамар ву-кх хӀинца, 53 шо долуш хенахь, 9 шо кхаьчча бер далийна-кх цо. И хаза хӀума дуй? И хаа ма ца хаьа хьуна. Ца хаьа. Шен шига сабар даьлла, тӀаккха ца хаьа, хьажа веза. Шен кӀантегара хьа а яьккхина, шен кӀантегара развод дайтина, шен шича ялийна-кх цо шена. Иза дуй хаза хӀума? Кхин гӀо-м цхьа хӀума диний цо? ТоьӀаш ду суна, аша тера-мера гӀо хӀумаш ма ду, аша хьадуьйцурш, ялш ду. Ну, и тӀаккха и могуьйтуш ду аса. Не, явно цхьамма тӀеяздина ю хаьа хьуна, уже и бехво. Не, ду дера явно, и муха. Со волчу баьхкинера хьуна. Сабар де, сабар де, брат. Ахь мичара доьшу, эр дарий? Сабар де, ахь мичара доьшу, эр дарий? Ас деша ца деша. Ахь мичара доьшу? Ахь хьо хӀу, мила ву хьан имам? Верующий ву со. Хьо хьаьнга ладугӀуш ву? Цхьа имам деш стаг вуй хьо ладугӀуш? Дела да, нохчаша дуьйцуш лам лоьху ас, хьехамаш латоьху ас, но цара и хӀумаш ца дуьйцу. Цара и дуьйцуш дара, цаьрга лам дугӀуш дац. Дела, Ӏийса, бехк ма беллахь, сийна цӀе яла богуш белахь, сайниг бац иза, элир бац, хьан иза ду-кх ахь дуьйцург. Хьо дуьхьал ма вац, Ӏийса. Ӏийса, дуьхьал ма вац. Вай къамел де ма дина, Ӏийса, дини? Бехк ма биллай, шай, со волчу баьхкинера хьуна, цхьа найнахь хӀокху тхо цхьаьна хьо гӀаш дел, лета а леш, нохчий бахьана долуш гӀаттал. ТӀом болуш, дӀабаьллачул тӀаьхьа тӀом болуш дӀа лета а леш, нохчий боху уьш. ГӀаттал и бусулба дин лела а деш, ша цхьана хенахь муха леллехь. Со волчу бахка а баьхкина, аса и голосовош дӀа а кхиахьийтина, иштта пайхамарс дан йиш яц, пример для подражания бохуш волу стаг 53 года, шо долуш, иза шо дерг йоӀ яло мегаш дац, тӀам тӀехь и мегаш дац, голосовош WhatsApp чу дӀа а кхиахьийтина, и Нохчийчохь цхьаьнга дӀагӀуш, вукхахь дӀагӀуш, иштта баха а баьхкинера хьуна, со виъ вара хьуна, и чохь суна бевзаш болу накъостий бара. Суна и объяснять дан баьхкина бара, и 53 года йолу йоӀ юй, и ялаяр. И меженаш яккхий ю бахара суна цӀара цӀа, йоккха ю бахара и, со кхето гӀерташ. ТӀаккха лулахь дика йоӀ яра баха и, и нехан кара ца яхийта, ялийна ю бахара цара. Но суна и объяснение ма яций. Со нохчи хилар тера, 53 года старик ма вай, мичча а ялийчий. Ас и къобал ца до, хӀун цара и бакъ ду бахара. Ткъа иштта хьуна ца дийцарх, наха дуьйцуш лелаш ма бу уьш. Кхин дукха дара хьуна, оцу часами, ши-кхо сахьтахь хабарш дуьйцуш Ӏийра хьуна тхо. Но дӀаса къаьстина, нохчий санна дӀаса а къаьстира тхо. Иштта хьуна ца дийцарх, ца дийцар дуьйцуш ду хьуна и. Ӏийса, цхьа хӀума эр дарий, Ӏайла? ТӀаккха и шен луург тӀе ца лоцуш, иштта дӀадахьа мегаш дуй и дин? Шен къоман, шен гӀиллакхаш лоруш доцург Ӏадика мегаш ду. Амма ца Ӏадика мегаш дац аьлла хета а, и Ӏадика ма дуй. Например, бусалба динахь хӀара яа мегаш, например, цхьа хӀумаш яц животныш разные е. Например, верблюд яа мегаш ю, ас ца юу иза. Сан йиш ю и ца яа. Ну, и хаза ду дац, и ирча ду дац аьлла йиш ю, и со ю де, сон вообще тӀеэзина бара-кх и. Ирча сон верблюд, например, тӀеэзина бара-кх и. Собар де, и цхьана тӀеэзина элира-кх. И хӀума тӀеэзина йиш йоцуш, цхьа хьакъ хийца йиш яц аьлла дац. И шен луъ-луъчо шен луъург тӀеяздеш дуй? Аса хьадис иштта дуьйцура, пайхамар зуда ялийна, кӀант зуда ялийна бохуш. ТӀаккха дитан 4:24, тӀам тӀехь хьайн зударий карабаьхкина. И мара болу зударий. 4:24. 4:24. Нохчийн тӀаме волуш цӀа гина шуна и хӀума. Иза дӀадоккху. А? ТӀаме волу нохчичо нехан зуда хьийзина бохуш дац цуьнан жизнь. Бусулба нах хьийза бу? Ас хӀума Дела да ма бийца. Пакистанехь цхьа хӀума дича. Афганистанехь собар де, собар де, собар де. Сирехь нохчийн зударий гина хьуна чубоьхкина. А? Собар де, нохчийн зударий гина хьуна бохка а бухкуш лелош. Мичахь бу? Сирехь. Чубоьхкина буй хаьа суна, дов дӀабигий, церан майрачу бехкина буй. Бусулба нах бац уьш, бац. И вайн, и юкъа суьйцург, и вообще лартӀехь хӀума дуй, шен доьзал эцна, тӀам юкъа муха вертарг. И шу шен галбевлла цхьана биг ма буй, шен майрачу муьлхачу динехь ву, эр дара, муьлхачу динехь ву, Ӏийса? Муха муьлхачу динехь? Со бусулба динехь ву, хьажий вирдахь ву. Вот так вот. Всё. Ну, короче, хьайн ца луург тӀе ца луург. Бераш Ӏехадеш, дӀадуьйцу шен зударий эцна. ЛартӀехь хӀума ду, цхьамма дас ма ца бац шуьга. Это ненормально, лелаш, и бусулба дино леладе бац. Со, Ӏийса, и хьайн луург тӀе а лоцуш, хьайн луург тӀе а ца лоцуш, дӀадахьа мегаш ду-кх и дин дуй? Ой, лаьа, лаьа, лаьа. Всё. И, например, лаьа, лаьа, вай хьалха, собар де, Ӏийса, вай дуккха хьо чу веана, къамел дан ма диний, вай диний, хьо. ХӀинца баьхнарг вуй со хьалха чу веарий? Веана, вай дуккха къамел дина-кх. Со первый раз чу ваьлла ву чу. А, дика ду. Вехк ма билла. Дистхила шу, да, ца. Вообще, тхо дин чохь вац, вообще. И дукха вогӀу бохург, иштта дац боху, хила йиш яц боху. И хӀумаш юьйцуш ерг Э, галдевлла хӀумаш ялна долу. Хьуна хетий? Собар де, собар де, хьуна, собар де, хьуна хетий? 9 шо кхаьчча бер далийна волу стаг, 53 долу стаг дац, 9 шо кхаьчча бер далийна, и боьха хӀума педофил хетий? Суна ялийна аьлла ца хета, со ялийна аьлла, цхьамма дац. Ялийна, цхьамма ялехь, цхьамма ялехь, и педофил ду. Вай дайшна тӀе лоцур дацара, и ялийна аьлла. Собар де, собар де. Цхьамма любойчо ялийча педофили. Всё. И баккха. Пайхамар ялийна бохуш, боху дац, суна метр чай, хаза мазий. Бакъ ду. Цо ялийна мега он? Цо ялийна нагахь санна. Цо ялийна ал, цо ялийна мега, дар вай видео съёмка ла, виш цхьамма яздинера, бахар ал со. Не, цо ялийна мега он, ба, просто представь, ялийна. Цо ялор яц, мега он. Ялийча уже пророк. Всё, всё. Нормально, дукха со кхин хаттар дац шуна, баркалла. Йолу со дерг. Дера цо вообще йолу со дерг, мудис. Ван там дац, соьга шу и доху. Дешаги алиш, мел хан яр цун, хӀу дар цара дуьйцу. Муслим, Бухари вообще дӀакхухьуш ву вай, вуй? Вайн ца оьшург милла дӀакхуссур. Шайхаш там дукха ма бу. Шайхаш разный бу. Вот, хьуна дика. И дин шайн хала ма де аьлла, ма ду цуьнга шайн атта хала ма ду. И Бижидов Салахь вуй, муфти нохчий, и къобал вуй? Салахь Бижидов къобал вуй? Муфти ву аьлли? Ну и что, бусулба стаг волуш, муфти волуш, нохчий. Къобал ву дера муфти вац, я къобал ю ши ца вичи вуй. Хьайла, тӀаккха цхьа хаттар ду. И тӀаккха цхьа нах баабар цо, цхьа дийцира-кх муха хилла. И муха хета хьуна, дац махьрам хилла, дац? ХӀун яа яра? Нах баабар, примерно, хьайн шичина мара эккха йиш йолуш вац хьо бусулба динехь. Или хьайн несан. Короче, цунна мара эккха, хьайн шичица, несица отдельно вис дац, иштта векхача, кхуьуз векхача иштта. Вис мега, и муха хета хьуна? И суна ца хаьа, вообще хӀун ду. И Салахь Межидов ву хьуна вуьйцуш, иза цӀераш йохуш, иза хьадис дуьйцуш, кеда чу а хӀоьттина, малийна бахара цо, нормально хета хьуна? Шайн Ӏарбой цхьа хӀумаш хир ду, уьш вай лелош доцу хӀумаш, проблема а йийца, уьш яц элар бахар ду и дай. Дика ду. Дика ду, тӀаккха хьо кхин цхьа ма хоттур. Межидов Салахь, муфти ву бакъ, собар де, хьажал. И цхьа нах вастор, Пипсуркаев бохуш. И хьалаьцна хьавалина, тоьхна ши-ши тӀе лаьийча, и магийра-кх вай муфти, шу муфти ву бохуш, Салахь Межидов. И бусулба динехь муха ду, магош дуй и хӀума бусулба динехь? Суна и бусулба динехь и ца девза хӀумаш ас ала ма алла. Суна вола боху. Хьуна хӀума ма хаа хаьа и бусулба динехь вообще? Ас сайн ца хаьа аьлча, уьш вопрос, то ламаз марха ала ма алла. А, всё, так, суна ца хезира суна. Ца хаьа вообще бусулба динехь. Шишан тӀехьа ва мега бу. Цхьа хӀума къобалдеш, хьо Къуръан, суннат, суннат, Къуръан, цхьа хӀума къобалдеш вац, Бухари, Муслим, вообще боьха кафир ву. Хьайн бусулба дин Ӏама хӀунда ца до, Къуръан хӀума а доьшуш, дац? Бусулба бахар. Цхьа хаттар дара сайн, ялсамане чохь гайтинарг нийса яц боху, и нийса ялсамане йийцур яра яц хьуна, муха ю, хьал дала. Ӏийса, хезира хьуна сан хаттар? Хьуна йийцур яра, и нийса йолу. Делла да, сан хезна, нийса йолу. Чуваш, ва дац аз, цкъа къанлур вац, мала дой лаьттар ву цигахь. Хьуна еза яа хир ю, мала хир ю. Иштта йийцина соьга. Иза ялсмани, цхьа меттанех ялсмани ма ю. Иштта хӀунда йийцина? Вистхилла, Макрон, вистхилла. Хьанцаро дийцина дуй бахара шуна, схема бу. Йийцина хир ю хьуна иштта, Ӏийса ву хьо, мила ву хьо, милла валахь. Хьо санна, хьо санна, хьуна йийцина и. Дела йийцина, и ша ма-дарра, и вайн дийца де мотт хир бац. Ле вай ас хьан ойла, Булат? И муха дуьйцур ду? И муха дуьйцур ду? И Къуръан хьа эцна, охьа а хиъна, шийга доьзал далахь, ле ша кӀант валахь, ший да-нана далахь, хьалха охьа а хаийна, и деша а доьшуш, оцу тӀехь ша деш долу хӀума перевод а деш, шен дега, нене, хӀара ду шуна, хӀара бохуш, перевод а деш, ле дас-нанас охьа а хиъна, шайн берашка деша а доьшуш, и Къуръан, хӀара хӀара ду шуна, хӀара хӀара ду шуна бохуш, перевод а деш, и мел йоккха юьхьӀаьржо ю и. Оцу тӀехь долу хӀума дийца, перевод деш, оцу хӀуманна ойла ца йина. Цундела и ша ма-дарра и дийца ца мега дела, ле и дийца ца хаьа дела, иштта тарло агӀор иштта цхьа дийца а дуьйцуш, Ӏийса хьога ма-дийццара дийцина, дукха инзаре боьха ду и вай ойланашкахь, вай нохчийн гӀиллакхашкахь, вай дийцаршкахь, вай маттахь дукха боьха ду и. Дийца лур доцуш. Дас тоьхна, тӀара тоьхна, оцу шен кӀантана и дуьйцуш лаьттачохь, и перевод цо еш лаьттачохь, и тӀара тоьхна, и корта тӀера кхуссур болуш. Ле дена деша лур дац и шен кӀантана, ле кӀантана деша лур дац и шен дена. Иштта ла хӀума ду-кх и. ХӀара Ӏийса хьалха чу веанчу хенахь иштта дуьйцуш вацара, хӀинца нормально кхеташ тера ду хӀара. ХӀара хӀокхо ша дуьххьара ву боху хӀокху чохь, харц луьйш ву хӀара. Дуьххьара вац хӀара хӀокху чохь. Хьан кхеташ тера ду хӀара, Делан къинхетам бу Ӏийса кхеташ гӀуллакх дац. Ӏийса цхьана а даре, хӀинца муфти элира-кх вай къамел деш. ХӀинца Украина дерг жихӀад ду бохуш объявить дина-кх муфтис. И нийса хетий хьуна? ЦӀахь ву и ма гӀеттина и хӀумаш. Ӏийса, ас даьра цхьа гӀатта цӀа а иштта хьайна дагахь хьо висанчина, ойланехь а иза ялсаманехь яам яа хӀун дан, хӀунда оьшуш ду аьлла цхьа иштта ойланехь, зачем иза ялсамани чохь цхьа яам яари, я цхьа хӀумари, цхьа вечный жизнь ма яй, ва яам йиъчул тӀаьхьа йо, яам цхьана вахьйилла еза, переварить йина кхетайо, вот зачем так усложнять ялсамани? Цхьа ойланехь а цу хӀуманна. Вот, и да иза. ТӀаккха иза гурехь лаьцна и ду, хьажа, хьо уже дӀавахана хьо, велла хьо, ялсамани ю иза, цхьа вечный жизнь ю иза. ТӀаккха юха тӀаккха и цхьа дуьнен тӀехь хила йоцу, адамехь хила йоцу потребность яц, даже интимный потребность. Иза ялсамани чохь хӀун дан оьшуш ю? ХӀун дан оьшуш ю гуре иза ялсамани чохь? Цхьа низменный ца хетон, цхьа земной хӀумаш ца хетон, ялсамани чохь долу хӀумаш. Вай, хьо вал ма вела, хьан цига дӀадаханарг са ма ду, и дицло вай. Твоя душа там, хьан дех ма даци цигахь дерг кхетайо, хьан са ду цига дӀадаханарг. Цхьа амфортная, цхьа абстрактная, цхьа хӀума ю дӀаяханарг. Иза хьайн санна яам яа езар ю, ва тӀаккха гуриш жерой еза доцца аьлча, хаза дацахь, жерой езар ю цунна, ва ца противоречиш ца хетон юкъахь. Нохчаш цхьа самукъа долу, самукъадаккха хӀума ца деза цхьа самукъа. Вай, самукъа, са, например, со ялсамане кхача, са самукъа муха де дуй, са бел гергара нах, са да-нана, царна юкъахь самукъа де дуй, со, хир бу, жерой хир бу, юххехь буй тӀаккха. Обязательно жерой тӀаккха. Собар де, хьан да-нана ду, тӀаккха зударий ма балбой вай оккха. Интернет ца руй цигахь? Интернет ца руй? Хир ю, хир ю. Тойза, бехк ма билла. Дай-наница иштта герой хир бу буй, иштта вешица, йишица, иштта муха хир ду, хӀума? Хир бу, хӀа, иштта хуьлу иза, юха тӀаккха кегар даьхча хьожа йолу нах, ма нохчаша ма аллара цуман. Дуьнен тӀехь хьо, хьан дехаца ву хьо. Иза дехана яа ма еза, и дех дӀа ца лела хьан, энерги ца хуьлу. ТӀаккха тӀаьхье еза хьуна, тӀаьхье хӀун дан еза хьуна, ва-ва-на, а зуда ца яьлча тӀаьхье ма ца хуьлу, юха тӀаккха интим еза хьуна. А ялсамани чохь оьшуш хӀумаш ма дац уьш. Вот видишь, цхьа противоречишь, ненужное. А иза боху ду, и шайн пустынеш ахчанах, шайн яа йоцуш, хи а доцуш, шайн хала баьхкина нах ма бай, и плохих условиях жили. Цундела и велчи, и хир дацара те тхуна бохуш, шайна иза дуьнен тӀехь шаьш ахчанах сатесна хӀумаш ду цара, и церан ялсамани чу яздина. Кхетий хьо? Кхин хӀума а дац цунна. Иза дуьнен чохь цунна и жерой деза, цунна и вийнаш еза, цунна и хиш деза, леса, реки, хӀунаш пустыня ма яц. Шена дуьнен тӀехь ша сатесна хӀума дуй, иза ялсамани чу дӀаяздина и стаго. Ӏийса, цхьа хала хӀума дац цунна тӀаьхьа хьо лиъча хьайна лаахь. А муха яккха езаш ю иза? Со цхьа ялсамани боху, цхьа абстрактный хӀума ша тешаш вац, бакъдерг деза. Это всё Адамо шена придумать дина хӀумаш ду уьш, ялсамани, назвали это раем, ялсамани, кхин хӀун ду. Цига дӀакхаьчча хуур ду вайн. Цигахь хуур ду ца хаьа вайна, цхьа а вац цигара хьавеана. Коьртаниг хӀун ду аьлла, хӀокху дуьнен тӀехь вехачу адамал юй, хьайн адамалца, хьайн комаьршца, хьайн иццинца хьо вехча, воспитать семью, оставить после себя след, и хьуна коьртаниг хӀокху дуьнен тӀехь. Цига дӀакхаьчча, там уже будешь думать. Дера яц хьуна и, муьлхха Ӏийса, дац, нехан чу а йохуш, буьйсанна ца хуьлучу хенахь, нехан тӀаьгрий, баккхий нах байа а бойуш, бераш хьа а лоьцуш, зударий насиловать а беш, дац, оцу наха уьш ялсамане гӀур бу аьлла хетий хьуна иштта нах? ХӀинца примерно, вай цӀахь долу хьал тысячами нах байина. И нах, ши дош ма аьллина, хьалаьцна нах любойниг вевзаш, Ӏаш Ӏедал ду-кх вай, бусалба нах бу бохуш, хьайса а оьхуш дац. И массо а боьха мел долу хӀума а лелош. Уьш бу ялсамане. Иштта. Ну, чё-то не связывается и хӀумаш, дац, это. А нахана цхьа дика болх беш. Нахана гӀо деш, ша велла дӀаваллалц дика болх беш, дӀалелла волу стаг, и хӀума къобалдеш вац, и жоьжахати волуш ву-кх, дац, представьте, ма чӀогӀа тамашийна хӀума ду, странно хетий хьуна? Ша велла, юха ша велча шен бахам цхьаьна юха и миска нахана бита а буьтуш, доьраш, больницаш йина, массо а и нах, и хӀума къобал ца дича, жоьжахате дохуш бу, до нах бойуш лелаш болу нах, уьш ялсамане дохуш бу, иза странно ца хета? Странно дара, ахьа ма боху делахь. Вай ялсамане мила гӀур ву, жоьжахати мила гӀур ву, цхьана дера хууш ма дац, Дела ша волчу. Собар де. Бусалба дин тӀе а эцна воцуш волу, примерно, хӀинца бусалба дин тӀе а эцнарг, бусалба дин доцург вуьйцу вай. И бусалба дин доцург вехаш Ӏаш стаг ву, больницаш йина цо, дукха бераш вылечить до цо, массо а хӀума до цо. Ну, бусалба вац кхин, и ялсамане воьду. Суна хӀун хаьа, цундела ма хаьа суна, ца вон. Вай хьуна дин довза ца девза, дино хӀун ца девза ма аьлла суна, и хӀумаш дино хӀун. А, атта хӀума дац. Ткъа хьайна девзаш доцуш хӀума лелош ву хьо, вуй? Иштта нислой? И аша бохуш долу хӀумаш аса лелош а, ламаз. Ну, хьайна хууш доцуш долу хӀума лелош ву хьо, вуй, вообще? Иштта ца нислой? Хьан бахар бохуш, хьан бахар бохуш, хьан бахар бохуш, цхьа хӀума лелош ву хьо, значит, ахьа хьан дезарехь вуй? Вера, олу цунах вера. Ӏийса, хӀокхарах ма тешалахь, уьш боьха кафирш бу хьуна, хьайн бусалба дин Ӏамаде а, цул кхайга а ца доьгӀуш, кхара дин чуьра араваккхар ву хьуна. ЦӀена бусалба дин Ӏамаде а. Ну, иштта дӀадахана дойр дуй вай? Иштта хӀума а доцуш, да, цхьа вера бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, цхьа кӀур дуьйцуш, шен гӀертар, ялсамане ву со бохуш, хӀора ду ца хууш иштта. Цигахь ца хилахь, хӀун дан волу? Муха ца хилахь? Цундела хье, жим, хьая, Ца хӀума ца хилчи хьай. Хьай ца веза. Леш, мин вай час тӀекхаьчча, хьай спокойно хир вац. Не, хӀун лело, хьай ца веза Ӏийса, примерно, ас лелош дерг хӀун ду те хӀара? Вот, хьай ца веза, ца веза? Галдаьлларг лелош ма дац. Ца оьшуш, бохуш долу хӀумаш лелош ма дац. И лелош даларг а, лелош долуш, хьийзош волуш. Хьажа ца веза бохуш. Ас и лелош дац, хьажа ца оьшу, ойла яц ца оьшу, ас да, и нийса дац, и ха, ши-ши язо там, туда-сюда движение. Лела ца дуй. Ойла хӀунда деш, Ӏама хӀунда деш ду, ас лелор ца луш и сайна. Ас лелор доцург, ас хӀунда Ӏамош? Ас лелор дерг суна. Не, цо дуьйцург ца кхета хьуна, Ӏийса, цо бохург, хьо и бакъ ду бохуш, хьо и тадеш ма вуй, хьо лелош вацахь. ХӀара бакъ ду бохуш. Цундела за это спрос ма мега хьо, поэтому паргӀат яц хьуна цига цхьа а паргӀат. А вдруг хӀара гӀуллакх дуй, яра исламах тешаш ву аьлла, за это наказать дийр ду вай. Маршалла ду нохчаш хӀокху чохь мел волчун. Марша вогӀийла. Да, и нийса бац, тесла дерриг а марша вогӀийла. Соьгара хӀара муха хилла хир ду? ХӀара хӀума хьо хьажа хӀунда ца хьажийра ша хьуна? Хьекъал ца делира? Корта ца белира аьлла, иштта хаттар ца кхоьру боху аса иштта. Цхьаннена халахетам, цаьртар, тема хӀун ю вай? ХӀун ду кхузахь дийцича? Коьртана а ма хаьа ойла йича. Мел долу хӀума хьалаьцна дино бахуш, Ӏали. Ахь и дийр дац, но хьо, со, массо а хинаш а цара хӀара хӀума бакъ ду бохуш. Хьо жима са го ваха а вахана, французский учитель корта ма баьхкиний. ТӀаккха вай как бы дакъа лоцуш ма вуй и динчунах. Вай цуьнга аьлла ма ца аьлли, хьан, и бакъ дац. Сложнее ду, Хала, хала хӀумаш ду уьш, массара разный лела ду, схьавергаш радикалисташ бу. ХӀара бусурба де бакъ ду бохуш, и тешийтинарш вай ма дуй. Хьалха хилла боху боккхий нах чӀогӀа тешна, Ӏалам нах, овлияш. Вай баккхий нах хӀу галбевлла хилла уьш? Я имею в виду, уьш дешна хилла чӀогӀа кӀорге. Ӏалам нах хилла-кх уьш. Уьш ца хууш хилла, вот примерно Ӏадин. Мичахь бара уьш? ЦӀераш йохур яра яц? Дукха бара уьш, я не знаю по именам. ЦӀераш яха, Нохчийчохь Ӏелам стаг, молла деш стаг, Кадыров Ахьмад-Хьаьжа, кхидӀа яха. Тракторист вуьйцуш вац, космонавт, из космоса ву. КхидӀа йийца. Сан бажен хала, вистхир вара со, Дела, вистхир вара со. Баха ву. Со кху меттигехь резканне чувогӀуш вац, резканне вистхуьлуш вац. Цхьа а Ӏеман наххий, вай вари да дин дӀахилла а бац. Вайна яра эха а беш, чӀогӀа цӀена ду, чӀогӀа хаза ду бохуш, къайланаш а еш. Ӏадостина ду яра, вайн баккхийчу нахана хиъна дац, цхьанна абсолютно бехк бац. Суна цецвалар хӀинца тӀаьхьа йогӀуш йолу поколение, молодёжь шу делахь, вай 21 век ю вай. Хьадеша а йиш ю шу, ладугӀа а йиш ю шу. Цхьа жимма а шайн корта дац, цхьа жимма а шайн коьрта чохь, цхьа жимма а хӀума делахь. Аьлларий, дийцарий, хӀун яа динарг дарий, оцу эцна дарий, важа дарий ца дуьйцуш дац. Вай нийса некъ тӀехула дӀавой шайн нохчалла, дайа а ца дой шайн нохчи тӀехь чекхдовлийша. Вай цхьа а абсолютно хала хӀума ма дац и. Ӏадбитийша ши Ӏарбой, аьллахь, церан милла а велахь, церан вари даш бала хила безаш бац, царна шайна лууш, шайна юкъехь чохь леладайтийша, вайна юкъе дӀалаьхкийша и. ДӀалуш ду, абсолютно проблема йолуш хӀума ма дац и, оццул коста хилар ма бац. Коста боцуш муха хуьлуш хилла. И ца ХӀа, хӀа, иза ца боху. Примерно, вай баккхий. ЦӀе а латаре, точка бен, цхьаьна хотту аса. Хьо 90-е годехь, иштта вай нохчаша хӀун дина лелош дара, дагадогӀуш вуй? Ву. Вуй? Ву. ТӀаккха, ДагадогӀу ду и дика? Дела, ду. Муха дар леладо, дин муха леладо? Тахана санна леладорий вай? Ца леладо. Мажош йина, беллачу стага мажош йина, хӀара хьарам ду, хӀара хьарам ду боху. Нах кхетарий хьуна, дац, балха ваха мегаш дац, судья хила мегаш дац, лор хила мегаш дац, профессор хила мегаш дац бохуш. Нах кхетарий хьуна? ДагадогӀу, сан кхетта. Сабар де. ДагадогӀу хьуна? ДогӀу, догӀу. Хиларий иштта? Иштта хиларий иштта? Иштта молланаш хиларий хьуна? Молланаш бара цу хенахь дийшина, Сибре хьала баха, дин лара. Сабар де, сабар де. И хӀума дуьйцуш ас хьоьга перечислить дина хӀума мегаш дац бохуш болу молланаш кхетта хьуна, кхеттий? Ца кхийтира. Деша ваха мегаш дац, юрист хила мегаш дац, военный хила мегаш дац, профессор хила мегаш дац бохуш, иштта хьехамаш беш молланаш барий вайн 90-х годашкахь? Иштта хьехамаш беш бацара, но опять же, они Дера барах дукха бакъ болуш, дебилаш хила бохуш, барах. Просто будь дебилом и всё. Сабар де, Жармо, сабар де. ТӀаккха шичина мара эккха мегаш дац, вешех йисина зуда яло мегаш ду, зукар деш, прямо мовлид доьшучу хенахь, ден-нанна чорпе кад хьалха била аьлча, и дан мегар дац бохуш, бераш хьехам беш. Нах барий цу хенахь? Бац. Бацарий, тӀаккха ахь хӀун дуьйцу, ахь хӀун дуьйцу, тӀаьхьа йо ахь дуьйцу? ТӀаьхьа ахь аьлча? Ас да аьлла, ош да ма ца олий цу, де. Не, ас олий цу, хьалхалера баккхий нах бара, хӀинца тӀаьхьа Нисса дацара, ал балха ас. Цара нисса де, Ӏа дуьйцу тайпа, хьан шича мара эккха, иза дерриге подвести де, иза мегаш ду вайн. ХӀара мегаш ду вайн. Амма дийшина нах мегаш ма ца хилла иза. Мегаш ду, мегаш дац бах. Цара нисда дийца и дин. Нис бах, цара мегаш ду. А тахана ду бах хьайна, цунна мара эккха до ахь хьайна, или и яло езаш ю ахь, или цунах вакха везаш ву бах. ТӀаккха и муха хета? ХӀа, и ши лело. И кхетам, собри, и кхетам болчу молланаш хаа беллий хьуна 90-х годашкахь? 90-х годашкахь. ТӀаккха ахь дуьйцу со хьуна жоп хилий-кх, ахь дуьйцу. Со веллична баркалла. Кхетам, со ваша. Ӏа боху, боккха, я имею в виду, они что, не знали тогда, что ли? Ӏа дуьйцу шу, иза шу даьлла берий, шича яло мегаш, и чӀогӀа Ӏелам нах. Нет, никто не знал, они всё всегда рассказывали в красноречии, ну и чтобы чечены приняли. Вай традицеш, законаш хьахуш, ну и ма-дарри хьаолуш ца хилла чулоцуш доцу дела, потому что первый раз не прокатило, они начали через Османскую империю проталкивать. Не может же быть такого, чӀогӀа тӀемалой болуш, къонахий болуш, ахь лоций, ахь лоций, тӀе хӀинца ахь лоций хӀума тӀе. Ой, вай, примерно, бусалба дина, вай Ӏадаташ, ахь лоций, тӀе. Собар де, собар де, и дита, и иш юкъаш бера, шича ялар, и хӀумаш тӀе лоций ахь хӀинца? А, ца лоцу ас. Вай Ӏадат, всё, вай так, всё, всё, всё. И Дистхила шу шайн паргӀат ладугӀуш хила шу. Керлачу чу баьхкинчаьрга маршалла ду. И гуттара, массара, иза дин тӀе девлчи, юьхькӀам ца хуьлу вайн. Вовшийн юкъахь, иштта цхьа. Ну, нисло кхин. Вай накъош юкъехь нисло, гергарчарна юкъехь и дин дийца дуьйладелчи, цхьанне а вай юьхькӀам хуьлуш бац, хаа деза-кх вайна и тӀаккха. Цунах хуьлуш иман берт доций, хӀинццалц хилла а дац, хьан гучудаьлла а дац. Хьан а хӀуъа дийчи, мел чӀогӀа молланаш ша дийцчи, хӀо тӀаьхьарлера 30 шарахь хьан гучудаьлла хӀума дац. Ну, бакъ ду цхьа хӀума. Эзар шарашкахь хьадогӀуш долу адамал, нохчалла. И адамал ю иза. Цигахь мел йолу агӀо юьхькӀам хилла вайна, даккхий а дина вай, вовшийн ларам а хилла вай, жоп луш а хилла вай, жоп доьхуш а хилла вай. Цхьа а лишний хӀума леладойтуш а ца хилла, лелош а ца хилла. Тахана эс тӀехь мегар дуй, хӀокхахь хӀара мегар дуй. ХӀара дуй я, важа дуй я бохуш, декъа а декъна, хӀума доцург дина цунах. Ну, и факт ю, и дахь, а мича Ӏур ду ахь? Ну, факт ю-кх и таханлерчу дийнахь. ХӀинца цхьа нохчий ду вай, каждыйчуьнга дӀахаьттича дац, шен нохчалла дезаш ву ша верг. Шен нохчех воккха а ван а лаьа цунна. А и дин дийца ма дуьйладеллинехь дац, вай вовшийн ца тарло вай. Ца хуьлу вайн эс тӀехь юьхькӀа. ХӀунда аьлча и дан ма-дарра бакъдерг дац иза. ХӀокху чохь Ӏийсас элира, Дела ма вийца бохург хӀун ду? И Дела вац, нохчий ву иза. Нохчий Дела ву иза, нохчаш цӀе тиллина ву иза, нохчий ву. Цо ца дахкийтина и Къуръанаш, цо ца яздина тептарш, цо ца бахкийтина и эвлаяаш, и нах а, уьш цо бахкийтина бац, вай Дела вай вац иза, вай пайхамарш бац, а Дела ву вай. Вайна и ву хаьа, вайна цо бах бохуш, Далла бах бохуш, цкъа вай тӀехьа лечкъина дац, вай баккхийнаш ца лечкъина, иза Далла тӀехьа лечкъина дац вай, Далла бах бохуш. Далла хьалха муха ду хӀара, юьхькӀам болуш ду хӀара, юьхькӀам боцуш ду хӀара. Хаза ду хӀара, хаза дац хӀара, товш ду хӀара, товш дац хӀара. Далла бах бохуш а тахана и хӀумаш дийца а цхьанне де бакъо яц. АллахӀо бах ала мегар ду, хӀунда аьлча Къуръан цо даийтина ду, аяташ ду, пайхамарш цо бахкийтина, шорта бу эзаршкахь бахкийтина. ТӀаккха и АллахӀ вийца веза, Дела вийца ца веза, Далла ца даийтина цхьа а хӀума. Марша а долуш, хила ма-деззара кхоьллина адамалла а йолуш, хӀокху дуьнен чохь ша долу хӀума ша кхоьллина дуй хаа а хаийтина, ша кхоьллина долу хӀуманна ларам бе аьлла, лайш дац а аьлла, шен гӀор толуш ю шу аьлла, и адамалла а йолуш хьадахкийтина нохчий ду вай. Эзар шерашкахь хьадаьхкина а ду вай вешан нохчаллин тӀехь. ТӀаккха хӀун у цо эцу нохчалло мичахь юьхьӀаьржа хӀиттийнера вай? Адамалла ю-кх иза. Дала бакъ йолу кхоьллина йолу, бакъ долу дин ду-кх иза. Мичахь хӀиттийна вай юьхьӀаьржа? Хьан тӀехь хӀиттина вай юьхьӀаьржа? А? Йишина хьалха, шичина хьалха, мехчина хьалха, дай-нанийн хьалха, я лулахошна хьалха, я нехан нахана хьалха, я церан нахана хьалха? Хьанна, мичахь, хӀун вайна лела ца хиъна? А? ЙоӀ маре яхийта ца хиъна вайна? Эцу йоӀийн марзхошца муха лела деза ца хиъна вайна? Хьан кӀентан тунцхошца муха лела деза ца хиъна вайна? Стаг дӀа муха волла веза ца хиъна вайна? ГӀордан чӀогге ца хиъна вайна? БӀовш йина долу. А? Маьхьсеш е ца хиъна вайна? Истанга а долуш нах дац вай? А? Танга ю. И герба ю-кх иза. Иза танга ду-кх вай тахана цӀе а йоккхуш. Вешан танганаш йолуш. И тукхум ду, и ша долу и тукхум дерг. Шайн ламанаш болуш ду, шайн агӀонаш ю, шайн бух болуш нах бу, шайн татолаш ду, шайн хиш ду, шайн лаьмнаш ду, шайн ирзонаш ду, шайн басонаш ю. И бакъ долу хӀума вайна Дала делла а ду иза. Эцу тӀехь чекхдевлчхьана хӀун хала хӀун лела деза вай, дера ца деза. Вай цхьа а хӀума дац-кх иза. Сложный хӀума дац, хьайн вара де хӀума. Хьо тӀевеача дац, хьох кхетар воцчу нохчи ву, ша нохчи верг кхетар ву, нохчи хӀумах ца кхеташ цхьаъ хир вац. Бакъ ду, и дин дийца даьккхичун ца кхета вай, вовшийн ца кхета вай, вовшийн оьгӀаз эгӀа вай. И цхьа хӀумма а доцург хуьлий, дӀадолу-кх вай, и дац. А, вовшийн ларамаш ца хуьлу вай. И вешна девзаш доцуш долу хӀума вай хӀунда кегош ду иза? А? Вай вешан собственный дила а волуш нах ду вай. Эзар шерашкахь хьадогӀуш долуш, шира а долуш, эцу Ӏаьрбой яьлла иттоза шира а долуш нах ду вай. Соьга хаьттича, суна иштта го и хӀума. Аса шайн хӀуманна ларам бахь, юьхьӀаьржа хӀуьттур дац шуна. Я вайна юккъехь къийсамаш хир бац шуна. Вай Делах теша, суна ца гина шуна, со лелаш волу меттехь, вай нохчий санна Делах теша нах буй уьш, суна гина бац шуна. ЦӀиллиг цӀа а ца гина суна. Я сан дайшна гина аьлла а ца хета суна. Цундела иштта цхьа маслаӀате хир ду-кх вай, ДогӀург хир ду-кх вай. Нагахь санна вайна хаа деза, вай цӀена а далахь, вай дог-ойла хила ма-еззара Далла хьалха нийса а елахь, вай юьхьӀаьржа хӀуьттур доций, я хӀиттина доций, хаа деза. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Не боялся. Городка. Вы там открывали ворота и типа запустили. Марша вогӀийла, вахархо. Валлахь, хаза-м олу ахь, вахархо. И хьол ахь дуьйцучу хенахь цхьа рэп локхуш санна, цхьа такт йолуш, ма хаза хир дара ахь рэп тухуш дац. Байт язлур яра хьоьга. Цхьа жимма ахь мало ца яхьара. Илли алархо дика вара хьо. Дош дика догӀу. Ритм хӀума а йолуш, ахь нисдича гуттара а чӀогӀа самукъане байтанча хир вара хьо, вахархо. Дала везийла. ХӀара сайн дайша, наноша хьаделла долу хӀара нохчалла дӀадахьа деналла долуш, хӀара хӀокху хене ваьлла со, адам хир дац те бохуш. И адам долуш чекхваьлча, цул доккха хӀума дацара суна. Тоьаш дара суна иза. Ас Ӏоттарин, забарин ца бахара хьуна, вахархо, бакъ бахара хьуна. Цхьа байтанча дика хир вара. Ай, кхийтира хьуна. Иза хӀума ахь карадерзийча дац, ритм, рифма бохуш хӀуманаш. Хьо чу волу Теслас Ӏамор дара хьуна, и стихи хӀума карадерзор дара хьуна, чӀогӀа хаза язйийр яра. Яра. Иштта, да. Веш хьалдалахь иза, хала карадерзор дац-кх вай. Веш хьалдалахь. Дала мукъалахь диканиг хир ду вай. Вайна хаа деза-кх, и сан накъош иштта, аренца тхо лелаш шайна иштта. Ала, иштта, и нохчалла олий дац, и нохчалла ма чӀогӀа ду вай царна. И уггар диканиг хӀун ду хаьий шуна? Суна и сайна кхаьчна дац, иза ас и придумать дина дац, суна, вай дайшкара хьадеана ду. Шуна лаахь а ца лаахь а, цхьа дика шу ву-кх со. Шу са а ду олий. Иштта ду хӀара. Сайн накъостий, сайла баккхийнаш, цара гайтина, аренца лелаш, дехьа-сехьа лулахошца муха лела веза, ацаьрца муха лела веза, дӀогге вахча муха лела веза. Аса баккхийчара гайтинарг бен, суна хӀун хуур дара, суна и мичара дер дара иза. Суна долийла а дац иза, хьалхара суна гайтина иза. Гайта ма дезара. ТӀаккха со воккха а ву, оцу хӀумах дац. Тахана иштта цхьа, муха эр ду, и сайн нохчийн хӀума дуьйцучу хенахь, и цхьамма кхечо дуьйцучу хенахь, и хаза а долуш, и дан ма-дарра и цо дуьйцучу хенахь, тахана а сайн дегӀе зуза оьху сан. ХӀунда оьху сайн дегӀе зуза? Хьан ма бакъ хилла хӀара, ма нийса хилла хӀара, ма хаза хилла хӀара. ХӀара баккъал долу хӀума ма ду хӀара. Хьажахь, ма дика ду, Дала со нохчий кхоьллина. Со иштта накъостий болуш, иштта сайн нохчийн къоман юккъехь и хӀумаш хаа а хууш болу нахана юккъехь со кхоьллина, хьалилай ма доккха хӀума ду хӀара олий. Воккхавина ца волу со тахана. И цундела бахара ас, тахана хӀокху хене ма ваьлла со, адам хир дацара те бохуш, да? Из Нижнего Новгорода. Валла ваьлла-кх. Хир ду, ала хьуна, хьо долуш дара адам олий. Делахь лаам лара ас, адам долуш хьо дуьнен чу дӀаваха. Специалисты из Нижнего Новгорода. Адамбек, и микрофон лаьтта ю хьан, дӀайи. Беттаса схьакхийтий, 1000 шо хьалха, кхеташ ма-хиллара гӀайгӀане цхьалха. Адамаш были русской национальности, при команде дерзаш ма-хиллара да я кхалха. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, 1000 шо даьлча а яха ца кӀордош. МостагӀа вогӀу, дуьссур ду дерташ, дуьссур ду хьан некъа ойлане берташ. Хьаша да вогӀур ву, юьссур ю марзо, и марзо елха йо хьан ломахь барзо. ГӀелашна гӀергӀачу курачуно, цӀий йоцчу коша тӀехь даьллачу стайно. И марзо елхош ду сан хӀора дош а, дато некъаша, момсарийн бос а. Нохчийчоь, латтахь серлонан хӀордах, эзар шо даьлча яха ца кӀордош. Со кхузахь вина ву тийналлин гӀортехь, хьан сина тийжачу кхокхана кӀорни, тен боцчу хӀусамехь, тхов боцчу кхерчахь, да воцуш кхин а цӀарах хьерчаш. Ӏаьвнийн хецаршлахь беца хал санна, хьан серло тергале ма дезна санна, хьан стигалахь аьрзун мохь санна шийла, со а дӀавовр цкъа тийналлех йийна. Нохчийчоь, латтахь серлонан хӀордах, эзар шо даьлча яха ца кӀордош. Тхо девлла дӀагӀур ду, дуьссур ду дешнаш. Дуьссур ду хьан хаза, хьан оьзда кешнаш, буц йолу, буц йижу ойлане аьзнаш, воьдучун, вогӀучун доӀанийн аьзнаш. Хьан херцарш юьссур ю, да воцуш велха, юьссур ду хьан стигалахь аьрзуний хелхарш, юьссур ю назманаш, зикарийн шовкъаш, юьссур ю тхан дагалецамийн овларш. Хьо йисса, Нохчийчоь, серлонан хӀордах, эзар шо даьлча яха ца кӀордош. Нохчалла, къонахий, дахчийна болат сатто а, хадо а атта ду царел. Амалца, аматца карор дац гӀалат. Уггар а сийлахь дерг шайн сий ду церан. Нохчийн гуттар а комаьрша, мерза, цаьргара гӀиллакх а доккхур дац ахь. Ткъа атта меттах Ӏов синпхенийн мерзаш, къамелехь хьо церан вад лардеш вацахь. Нохчаша тешнабехк кӀиллол лору. Тешнабехк бан йиш ю шаьш теш воцчо. Къийсамехь шайн дахар дӀалур дац дорах, кхерамехь лоьхур дац юханехьа гечо. Бакъ нохчо чуьнгара узар ца боккхуш, тӀулге а хьоьхуьйтур бу шийла мохь. Цхьа тӀадам бӀаьргех бӀаьрхи ца доккхуш, тӀадамашца дерриг цӀий хоьцур ду ахь. Машаре наб еш ю батта чохь шаьлта. Хазахета дуьллур дац цунна тӀе ка. Баттара схьаяккхахь, хьуна хаалда, атта дац и йижо шен метта дӀа. Вухур вац нохчийн кӀант стигала тӀеелхарх, латтанаш бухдийларх кхералур вац. Вай латтам додур ду когаш кӀелхьара. Халонехь и нохчо вухам вер вац. Котам ност кагйина даьлла дов дерзо, охӀла боцу нах бовлу дуьненна а девзачу нохчийн къоман орамаш талла. Цаьрга ца лало нохчийн доьналла, яхь, сий, синмашо, къинхетам, тешам, деган цӀеналла, къонахалла, стогалла, эхь-бехк, ийман, турпалалла. Цхьанна а ца веза шел тоьлларг. Ша дуьне мел лаьтта вахарх, ша цунна топ кхоссал герга кхочур воций хиъча, муххале а. Нохчех кхета, уггаре а хьалха къонах хила веза, бийца дай болуш, яккха цӀий йолуш къонах. Чеченцы, они и к моменту прихода русских имели длительный опыт обороны. Скажем, туда ходил крымский Гирей, да, при Екатерине. Он там сломал себе голову, потерял огромные силы, и после этого Крым попал в руки Санкт-Петербурга уже как бы тёпленьким. Вот. До этого туда ходили ногайцы. После этого ногайцы были разгромлены, потому что они там тоже потеряли большие силы. Вот. Там жесточайшая, страшная резня была во время монгол. Вот. То есть Чечня, она как бы была камнем преткновения для очень многих, не только России. Чеченцы, они, если не изменяет память, где-то около 15 или 14 века, они уничтожили свой феодальный класс, и к ним бежали, именно к чеченцам, бежали от кабардинских князей их крепостные, которые находили там свободу, они давали возможность там селиться. И из Дагестана, от дагестанских князей, от аварских князей тоже бежали. Как бы Чечня была своеобразной такой сечью, куда бежали люди, которые не хотели быть рабами. Кхузахь цхьаччара ла а духий, оцу меттигехь шорта ма буй, жима а, баккхий а. Со тенкат ваьлла вуй, ас цхьа дийшарг хӀун дийца а ца хаьа бохуш. Ну, личика язъеш ду суна, личика а ца язъеш. Оцу меттиге высказать дайна шайн аргументы, факты, доказательства, шайн цхьа упорство йолуш, цхьа доказательства долуш, шайн цхьа хӀума делахь хьаланаш, объяснить йийр ду шуна. Тенкат мила ву, вац, дӀахоуьйтур ду вай. Из-за угла писательство волуш боху. Шо-м да, чу баьхкина шайба. Да, кхузахь ала хӀума а ца хилла. Личика яздина суна. Сан хӀун яздинарг, хьо тенкат ваьлла вуй, хӀун яздинарг дуй. Вай шайн делахь высказать де, мы обсудим, поговорим. Вай ма дац кхузахь цхьа хӀума доцуш дерг дуьйцуш ма дац вай. Дегаме ма ца олий вай кхузахь. Вай вистхила, хьан хаийта хьайн дагахь дерг. Нийса боху, нийса вала, нийса ведар вацахь, хӀунда вац аьлла, довлуш яьллера ю, шен довлуш, со хьан йичча. Примерно сан ден, нанна, сан доьзалхона, сан берашна, сан зудчунна цхьа а довлуш яц оьшуш, иштта язна гуш ду и муха ду, хӀун ду, мичара ду, муха хилла. Цигахь цхьа а дукха примераш приводить е оьшуш дац. Одно несовпадение, которое не совпадает с моими личными традициями и моими законами, мне это неприемлемо, и я не хочу это признавать и никогда в жизни не признаю. Зачем мне что-то внедрять, что-то объяснять, какие-то аяты, хадисы, их переписывать, переделывать, приводить примеры, иштта яздина дац, и переводные всякие. Да нахрен мне это вообще всё надо, даже если и нийса делахь дуй, иза чӀогӀа законный делахь, суна и оьшуш дац. Со Ӏарбо вац, со нохчи ву, суна нохчийн дерг деза. ЦӀена чеченская связана с моими традициями, законами, которые внедрено мне с малых лет. Я вот родился, у меня уже в мозгу это есть. Как мне вести, как мне правильно жить. Мне не надо никакие учебники и ничто читать, чтобы какой-то правильный путь вести. Суна и оьшуш дац, суна иштта хаьа. Мне это передалось от моих предков. Зачем мне что-то учить? Вот именно, Чермо. Тунсхошца муха лела беза хаьа. Лулахошца муха лела веза хаьа. Берийн марзхошца муха лела веза хаьа. Несийца муха лела веза хаьа. Ша долу хӀума хаьа, стаг дӀаволла а хаьа. ХӀу дарба, хӀу муьлхха агӀор дарба лело деза а хьайн меженашна, ша дерг хууш ду-кх. ХӀинццалц лела а деш, и дарба. Хьо хезча сан оьгӀаздахана долу дог дац, иштта хьаэций, хьо хезча дуй, хьо чӀогӀа цӀена нохчи ву, Дала дукха войла, Дала аьтту бойла. Хьо хезча суна чӀогӀа поддержка ву, чӀогӀа дика кӀант ву. Ас бохуш дерг, у меня высказывание, всё, что вот это накопилось, в том, что я со санна мусульманин вуй, вообще, можно сказать, и не был. Я до такой степени был коранист, а когда понял, что всё, что связано с Кораном и с этим шариатом, и с аятами, хадисами, вообще не совпадает, и там вообще противоречие. Это написано очень красиво, поэтически, а тут получается какая-то каша, да, и непонятная. И у меня это всегда вопрос возникал. Я со чӀогӀа дуй ламаз деш, марха лоцуш, маьждиге рузбане до такой степени самый чистый ду бохуш дуй. Но мне просто стоило просто почитать это, выучить и посмотреть, вай нохчийн аяташ вообще догӀуш дац, вай гӀиллакхашца, вай ларамашца, вай къонахаллца, вай доьналлца близко дац, шича богӀа доттагӀчун йоӀ яло магийна дац вайна, эхь ду и, это некрасиво, это неприятно, бер хьасто йиш яц вай, оццул чӀогӀа традицеш, законаш хилла. И Ӏарбой вообще муьлш бу, и уьш дуьнен чу бовлий, уьш хӀун ю хаалий, вай гӀиллакхаш, ларам долуш, къонахалла гуча а долуш, окху дуьнен чохь массарна хаа а хууш, чекх а долуш лелла къам ма дуй вай. Цхьа и ислам довзале, я нийса некъ тӀехула бийца а ца дина вай. Вай некъ лелийна, уважение а хилла, гостеприимство а хилла, массо а хӀума ду вайгахь, хӀинца а ду. И цкъа Аллах реза бохуш хӀумаш ца хилла вай, Дела хилла вай даима, и Дела волуш ву вай. Цунна йолу къайлаш вай цхьанна хуур дац, я хуийла дац. Ну, вай кхоьллина окху дуьнен чохь хилча а, процветать де йиш ю, выживать де йиш ю, шайн направление леладе йиш ю, цкъа хуур ду шуна, хилахь, и ца хилахь, и делахь, дацахь. Шуна просто тӀаьхьа йогӀуш йолу поколение до такой степени кегий болуш дуьйна, внедрили им, вбили им это в голову, дуй. Они из-за араба готовы чечена убить, из-за араба готовы брата убить. И ду новкъа догӀуш дерг, это очень неправильно. Вай, хьо оцу хӀуманна тӀехь совпадение яцахь, вистхила, къастаде, Ӏамаде, дӀалуш дара, и хала ма дац, и деша, кху чохь олуш дерг хьайна нийса ца хетахь, хьаэций, и хадисаш хьадастий, и аяташ по номерам ма ду уьш окху меттиге высказывать еш. Просто прочитай их, посмотри, сравни их. Библи еша, кхин хӀума дацахь, посмотри, что оттуда переписано. Вай Тора еша, цул хьалха Иудаш яздина йолу и пал. Цигара хьажа, хӀун ду, мила ду. Ду я дац я, хӀунда дина, для чего, какая цель, что от этого. Вай цӀена некъ леладе хьай, хьай нохчалла леладе, гӀиллакх, ларам. Не греши, хьайна динарг вукхунна дича ларлур дац и хилча. Просто хила цӀена, не из-за того, что тебе там ад ты попадёшь или в рай. Просто будь правильным человеком. По совести. Цу тӀехь дӀадовлуш ду, и кхин хӀумма а дац цигахь. Чермо, Дела реза хуьлийла, Дала мукъалахь, вай баккхийнаш сама а бевр бу, меттах а бевр бу. Шайн нохчийн хӀума ца девзаш бац, ца дезаш бац. Вай санна, шен нохчийн хӀума деза а дезаш, цунах баккхий а беш, хир бу, ца хуьлийла дац. Селхана бист хила йиш яцара, делахь тахана бист хила йиш ю, шайн нохчалла дийца йиш ю, хӀунда аьлча цхьа а гамо йолуш дац и цхьанне нахеца, цхьанне нахана дуьхьал дац иза, лай амал йолуш дац и нохчалла. Цхьаьнгге хӀума бохуш дац. ХӀинца хӀокхара и дукха чӀогӀа дуьйцу и жижигӀате, ялсамане бохуш долу хӀума. И Дала кхоьллина долу хӀумах вай маца кхеръера жижигӀатах? Вай именно нохчий. Дала кхоьллина яц и бохуш. Вай кхерриг хӀун ду, аса Далла хьалха доьлхуш, юьхькӀам болуш, бух дитина, адамалла а йолуш, эцу адамаллий тӀехь аса Далла дуьхьал дахар. Вайна и Дала кхоьллина елахь, и жижигӀатех кхерна нах дац-кх вай. Цо кхоьллина хилча, и вай муха кхоьрур дара бохуш дац, нохчийн къам иштта хилла ду аьлла. Суна, ас убедиться дина ас хӀуманна тӀехь, дуккха хӀуманна тӀехь. И хуьлийла а дац вай я иблисах кхоьруш, я шайтӀанах кхоьруш. Дала кхоьллина дац и, и юкъаметтиг латтош а, дӀадахчарний довлуш нах ду вай. Дала кхоьллина долу хӀумах вай муха дешар дацара? А? Вайна хӀу, вай эццул Делах тешар хила ма-деззара хила дезаш дац и Делах тешар. Дала кхоьллина долу хӀума шадерг ларам болуш хила дезаш дац, дера ду. Юкъаметтиг ю-кх цигахь латто езаш ерг. Эс мел долу хӀуманна тӀехь. Вай и Дала кхоьллина долу хӀума хӀара нийса дац баха йиш йолуш мила ву, маца хилла и? И муха хир ду, и хӀун дин ду и дан? А? Юха а баха ас, эс Делах тешар нохчашкахь санна суна гина дац иза. Цундела цаьргахь лай амалш яц эс нохчашкахь. Царна и еза а яц и лай амалш. Уьш мел долу хӀума мерша кхоьллина ду. ХӀан-хӀа, хӀокху адамаша тептарш даийтина шайгара, Делера ду бохуша, Аллахьера ду я, боггера ду я, хӀунех динчуьнгара ду я бохуш, и тептарш хьалха а деттача, эс тептарш тӀехь Делера хӀума хилча, хӀокху хене а даьлла, вовшийн юкъа меттиг лело а ца хууш, тахана а лай амалш царний адам муха хир ду? Тахана а лайш болуш дац, лайш хила. Делан лайш ду вай бохуш дац, нохчаша а гӀуллакх дац вай, цкъа хилла а дац вай. Вай цуьнан гӀорта волуш ю. Аллахьан лайш ду, боггий рабаш ду. ХӀунда аьлча и муха хир ду, и хӀун Дела ву и? А? Так не бывает. И нохчий бу и бакъ а долу хӀумах кхеташ. Цунна оьшуш дац хӀокхаьрга кегош долу хӀума шен вукхаьрга кегош долу. Шадерг шена оьшург кхуллур долуш, кхолла а кхоьллина вац и Дела. Вайниг-м ву иза. Цунна хӀун оьшу хӀокхеран хӀумаш? А? И вешар ву, хӀара ша йолу и космос, и аненаш, и анаш, и олу-кх вай, и кхидӀа егга, кхидӀа егга дац, и седарчий, и малх, и бутт, и ша долу хӀума дуьнен чохь мел долу хӀума кхоьллинарг и Дела а хилчи, вай-м ву иза цӀена а волуш дац, вайна цо тептарш а ца даийтина, цо вайна хьекъал а делла, цо вай адамалла лелае аьлла маршо а елла вайна, маьрша кхоьллина а ду вай, шайн адамалла лелае аьлла дац, кхин вайна, хӀуй, цхьа тептарш дохкуьйтуш я, кхидерг дохкуьйтуш я, хӀумма а ца хилла. Вайна и хьекъал делла, эс хьекъал царний, эс маршо царний, хӀокху хене девлла-кх вай Дала кхоьллинчу дуьйна дӀа, эс мел долу адамаш юккъехь и Делах тешар хьа а дохьуш, хьакхаьчча, нах ду-кх вай таханлерчу дийнахь. Вай хӀун хьаьнца тӀом бийр болуш дара, хьанна тӀелетар долуш дара, хьенан керта дахана вай, вай Дела тӀелаца бохуш, цхьанне ницкъ биний вай, дера ца бина. И Дела кхоьллина долу хӀума и гӀазкхи валахь, и муьжги валахь, и адамалла цуьнгахь ялахь, муьлххачуьнга ларам беш, хьадаьхкина нах ду вай. И тахана, и баккхийчара, тахана хӀара дӀатесса а ца дуьтуш, вай хенара болчара, и шайн нохчалла дезаш берш, и шайн нохчалла девзаш берш, ма Ӏахьара шу, таппел. Шоьга герз детта а ца бахь, шоьга харцонаш лелае а ца бахь. Дан ма-дарра дийцийша. Шу ца хууш ду хӀара дан муха дан, ца хууш ма дац шу. ХӀара хӀора дийнахь гучудуьйлуш ма ду хӀара. Кхана Ӏуьйранна вайн юьхькӀам хир ма бац вай берашна хьалха, берийн берашна хьалха. ЮьхьӀаьржа хир ма ду вай. ХӀара ши бӀаьрг хьабийчарна дӀадовлуш ма ду. Вай хӀун гӀур ду эс Далла дуьхьа? ЖежгӀатах кхоьруш ду вай, ялсамане езаш ду вай. Вай хӀун юьйцу, йийца? Дала кхоьллина долу хӀумах вай муха кхоьрур ду? Муха ийзалур ду? Маца ийзаделлера вай Дала кхоьллина долу хӀумах? Дийцахьара аша, алахьара аша, дистхилахьара шу, и дан ма-дарра а дуьйцуш, и бакъдерг а дуьйцуш дац. Жоп Далла хьалха а бай вай дала дезаш дац шуна. Ша виг кхидӀа, хӀокху дуьнен чу мел кхоьллинарг дац, иза Дала кхоьллина ду аьлла, и Делах тешар вай далахь дац. Цхьа а вац шуна вайгара жоп деха, жоп дала. Вай хӀинццалц харцонна тӀехь жоп доьхуш, и жоп дала дезар дуй хууш, шегара харцо яьлча, эцу хӀуманна тӀехь хьадаьхкина нах ду вай. Тахана иштта а ца гойту вайна, я иза дино а ца гойту иза, вукхара а ца гойту, и вукхара а ца гойту, а вай гайтина и, вайгахь ду иза. Жоп далар ду вайгахь, и жоп доьхар ду вайгахь. И тахана вай и хала Делан балица, вай вара дас хьадеана долу иза, уццул къа а хьегна, шайн саннаш дӀа а луш, и мискал, и гӀийлонаш шайн хуьлуш йолу, белха а ца боьлхуш, цӀийза а ца цӀийзаш, шайн хилла болу ницкъ а, эскепара ницкъ хиллера бохуш, шайн доьзал хьалха юьхьӀаьржа а ца хуьттуш дац, хила ма-деззара адамаш а болуш. ДӀабахана бу уьш, вайга кховда а дина цара, и Делах тешар муха хила деза а кховда а дина, вайна и хаа а хаьа. ТӀаккха Ӏан йиш юй вай, кӀезий хила, хӀа? Вай муха лелар ду? Йиш ю вай? Дера яцахь, даш ца деза вай? Вешан дай-нанех, вара дех дезаш дацахь, вай хӀу, иза Далла оьшур ду вай. Вай уьш жижигӀате бахийтина, вай ялсамане дохуьйтур ду. Эхь ца хета шуна шайна и хӀума дийца, хӀа? Шу муха гӀур ду, дац шайн вара да жижигӀате а вахийтина, шу ялсамане муха гӀур ду? Шу хӀун нах ю тӀаккха, я? Дала мукъалахь, кхетам хир бу вай. Оцу хӀуманна тӀе а догӀур ду вай. Юха а дехар дара-кх, нохчий шайн хӀума довза а девзаш болу, и баккхийнаш бац цаьрга, дехар дара-кх шуьга. Ларам бахьара аша шайн вара де, дийцахьара аша и дан ма-дарра а дуьйцуш, и хила ма-деззара а дуьйцуш. Баркалла, сан вели. Вахархо, баркалла хьуна, Дела реза хуьлда хьуна, Дала дукха вахавойла. Хаза элира ахь, дика элира ахь, бакъдерг элира ахь. Большинство хӀинца хӀун ду хаьий хьуна, кегий берш бац, жимох берш. А царна кхерам хета царна и дуй, хӀоццал теша а тешна, и бакъ хила, бакъ ца хила а. Сол чӀогӀа халахетта, суна хьахетарехь, стаг хир вац, оццул теша волуш вара со, до такой степени. Но факт в том, что реальность, она действительно реальность. Цундела оцу кегийчаьрга, кхузахь дукха бу, ладугӀуш берш бу, цхьаччара бист ца хуьлуш ара а бу, цхьа жимма ойла а йина. Оцу вахархо аьллачун долу оцу гӀиллакхаца, ларамца вайн цхьаммо а чукхуьллина дац, вай Далла кхол ма кхуьллина, и долуш ду вайн. И майралла, къонахалла массо а оцу дуьнен чохь мел волчу къоман хаа а хууш чекхдевлла ду вай. Цхьа «300 спартанцев» бохуш, цхьа кино яра кхара яьккхина, иш хилий, вуьш хилий аьлча. На самом деле, иза вайнех нохчий хилла бу цигахь. Оццул кӀезиг болуш болу против 50-100 тысяч армица тӀом бина а цара, шайн доьналлах хӀума а хьа а гойтуш. И царевна Тамара бохуш, цхьа грузинский иза яра-кх, цига юкъахь нохчий хилла бу. Ша йолу завоевать йина йолу хӀума ша оцу нохчашца, справедливостца, нийсоца, цкъа никогда в жизни беззаконие хӀума а доцуш, чекхбевлла бу. ТӀелаьцна долу къам цул хьалха цхьа ролик яра-кх, баьхкина болу кабардинец, азербайджанец ву-кх, Гайдар бохуш вара, мел суна дага ца догӀу точно. Кабардинцаша, осетинцаша, Дагестанера дукха къам дада а деда, Нохчийчохь тӀелаьцна бу уьш. Нохчийчохь тӀе хӀунда лаьцна, вай цкъа а жизни шайхаш ца хилла, вай ханаш ца хилла, баринаш ца хилла. Один раз они попробовали, мы их свергли, всех прогнали, очистились, у нас были старейшины. Хьо цунах, община олу цунах, каждый тайпан чуьра шен уважаемый воккха стаг выбрать вой, иштта суд делахь, суд хуьлуш хилла оцу баккхийчу нахаца. Вай Нохчийчохь хилла даг ду и. И ислам, и ша долу и хӀума хьан гучудалий дуй, вай гӀиллакх, ларам а лелош. Цхьа стаг провиниться дича, суд хилча, оцу ворхӀ велахь, исс велахь, оцу тайпана волу. Цхьа стаг реза воцуш хӀума хилча, пересматривать еш, оццул порядок хилла вай. Демократия аьлча, нийса хир дац, демократия, это она всегда за собой следует. Где-то правительство рулит, а рабы по-любому есть. У нас была община, очень справедливая, поэтому все к нам сбегали, которые были несправедливы и не хотели платить. Затем, через третье поколение, вай гӀиллакх, ларам тӀе а лаьцнаш Ӏаш хилча, нохчий бу олий, царна, вай Ӏаш болу тӀелаьцна йолу меттиган тайпа цӀе юьллуш хилла, и тайпа дуй, иштта дӀасадаьржина ду вай, вайн юкъахь дерг. Со ала гӀерташ верг хӀун дара, со атта вистхуьлуш вац окху чохь. Ну, со ала лууш дерг, оцу адамаш ма дуй вай. Массеран шен корта бу и туьйранаш, сказка, и арабский 1001 ночь Ӏад а йитина, шайн коьртана ойла а йина, шайн кхетам ца богӀахь, деша а деша, и Къуръан дешийша, аяташ дешийша, хьадисаш дешийша, цунах кхета ца кхетахь, Тора Ӏа деша, Библи а еша мегар ду шуна, цхьа а хӀума дац шуна. ТӀаккха шаьш ойла йина богӀур бу шуна, мичара хьадаьлла, муха ду, для чего ду, почему ду и зачем. Тут вообще никаких проблем нету. Цхьацца верг ялсамане до такой степени внушительно оцу ялсамане кхача гӀерташ хир ву, со-м ца кхоьру, сайн да, сан деда ялсамане кхаьчча, жоьжахати ваха реза ву со. Если и делахь дуй, уьш ялсамане а бахийтина. Уьш нийса некъ ца лелийнехь цара дуй, со жоьжахати ваха реза ву-кх. И делахь дуй, ну со-м ца теша, и сказкаш юй, шу арабский сказкаш юй, не верю. Надо быть очень образованным. Я не знаю, как сказать. Ладно, Ӏад аса хӀума ца олуш. Ца ваьлла шу. Баркалла, дера, суна. ХӀокху агӀор иштта вистхила гӀерташ вистхила. ХӀинца цхьа а баьхкина микрофон дӀалур ца ю шуна, ткъа но вистхилар вац шух сага. Хьурмат вуй, оцу чохь хезаш вуй те? Вистхуьлуш-м ца хеза, цунна чохь ван варий просто. Хьурмат хезаш вуй, хеза вуй? Хьан летта муьсуне цхьа занятый WhatsApp чохь хила везаш вуй те? Дукха хир бу вай хьалха майра а, къона хьал долуш. На данной ситуации, на данное время Хьурмат волуш санна къонах вуй, и санна къонах вуй, доьналла долуш, суна, сайн окху за 60 лет олу цунах, цхьа адам ца гина-кх Далла, аьтту бойла цунна Далла, дукха ван войла. Далла массо а хӀуманна аьтту бойла цунна. Хьурмат, ты самый настоящий мужчина и нохчи. И вац хьан ришатар, дерриг дин хьагайта волаллаг и ву. И цу тӀера хӀумаш хьагайтинарг иза ву. И цхьа мичахь ду ца хууш. Ца хуьлу цхьа. ДӀайгаш хьаделла долу цициг кӀорнеш ца хуьлу. ДӀайша массо а метте дӀагӀерташ иштта лаьтташ хир дара. ДӀайгаш хьадиллина цо. Баркалла, Дела реза хуьлда цунна. Дала дукха ван войла. С высоких гор бохуш вара цхьаъ. Микрофон дӀаеача а хезара оцу къамел деш. Стенга вахана вара? ЧӀогӀа дукха луьйш вара. Дика дехийла, марша могуш догӀийла. Лоьхаг, и яхь хьаьнца хилла йолу и записашка ладоьгӀий ахь, и антитеррор шарарий аьлла, Хьармате дуьххьара дӀа? Не, ладугӀуш, хьалха, цкъа иштта буьйсанна часто ма ца хуьлий, ца ма. ЛадугӀуш, переслушивать деш хилла со, тӀаккха хӀун бала, дукха хан ю со ладугӀуш. Але, эцу яхьенахь ца гинчунна гур дацара, хӀинца и муха иштта ла ши и собар лаьцна, и шай иштта чӀагӀваьлла оцу хӀуманна тӀехь, и Пхьармат хӀинца тахана лаьцна дине иштта хьакхачар. Ме ирча дара и оцу чулелхаш, эцу буьйха мел долу хӀума, буьйха мел долу хӀума, ойла йича оцу хенахь, вообще дукха ма хуьлура оцу чулелхаш и бераш. Оцу массо а хӀуманна и лалораш, и чекхдоккхуш, иштта къарбеш, иштта и бина болу некъ, и бина болу болх. Ойла еш Ӏа со иштта ма йоккха терпени йолуш, ма доккха собар долуш хила дезаш ду иштта, хӀара болх лело, хӀара некъ лело. И хӀун ду хаьий, нохчалла ду и, и собар дуй, собар хилар, къонахалла ду. И ду и шадерг. Вай ду дера, ду дера. Иш ма бу дукха хьолахь берш, оцу чу кхин къомах хьавега, цхьа а ма ца вахара, чу цхьа а ца вогӀура дуьххьаьнца. Ша вега вай, вайнаш ма бара чу богӀуш. гӀазкхий, наггахь вагӀахь иштта цхьа кхечу къомах верг вогӀура. Ала гӀертарг хӀун ду, нерваш ю, нерваш шен иштта хаза метта ялаеш, метта ялаеш иштта и кхабар. Кхин цхьа талхаме хьажа ца хьойш, шен кхин дӀа а хьойш, оцу чу а волий, лоьхуш, гуттар а оцу хӀуманна тӀаьхьакхиа болх, цо мел бина болх, цо мел хьегнарг. Цхьа ший, цхьа шинна цхьа там хилахьара-кх аьлла, лелла ма вац. Хаза шайн дагга гуш лаьтташ ма ву и, цо беш болу балха тӀехь, цо лелочу хӀуманна тӀехь гуш лаьтташ ма ву и шен къоман дуьхьа. ХӀунда аьлча массарна а хаьа вайна и дукха чӀогӀа кхераме хӀума дарий, дуьххьара доллушехь. Булат, и кхераме хӀинца а ду. И дуьххьара вогуш хенахь, цул теша стаг а ма вацарий, иза воккхарний ма варий, ас хӀун боху аьлча, тахана вай и само яьлла, цунна накъостна, цунна гӀона, цунах теша а теш, цо дуьйцуш долу хӀума вай я тӀаьхьа а кхуьуш, деша а доьшуш, кхета а кхетта, иштта вайна хаза гергара волу дела. Оцу хенахь иштта цо дуьйцуш долу хӀуманна дукха хьолахь, иштта тӀаьхьа цо ладугӀуш долу хӀуманна, цунна царна хӀокху чохь иштта, цхьана хӀуманна тӀе богӀуш дукха бацара, и ала гӀерта со. ТӀаккха хӀинца ойла йича тахана хӀокху чохь бу-кх вай цхьана хенахь оцу пхьарматдийнахь хӀокху чохь мел волчунна хьежа динарш, кхидерг, хьашт мел доцург дийцинарш бу-кх, дахко а белла, кхета а кхетта, шаьш лелийна долу хӀума харцхьара хилли, шайга дуьйцуш долу хӀума бакъ хилли, кхета а кхеттарш ма буй. Иштта и болх хаам хаьара суна хӀара гена мел дала, иштта хӀара Ӏатта болх боций, хӀунда аьлча вайн тесна йолу хӀара боккха тешнабехк бу вайн, массанна кийра тесна болу. ХӀокхунах хӀара хӀун ду хиъ, хӀара шех дӀакъастадан Ӏатта хӀума доций вайн, хаа ма хаьа. Хаа ма хаьа. Дела къом реза хуьлда цунна. Делахь ву-кх, хала ма везза хаза къонах. Иштта къонахий шортта баржийо и дуккха хӀоранах. Хьанна-хьанна шена иштта долу и буьйхула, и буьйху мотт буьйцуш, и наӀалташ кхайкхадеш, хьанна-хьанна лело дацара и хӀума. Правильно, Булат, можно простой вывод сделать. И собар доцуш, и боьха дуьйцуш болу нах буй, шаьш бусулба бу бохуш, ислам там, пайхамарах теша а тешаш волчу. Вай цхьа жима оьзда хила, муха эр ду ахь иштта долу хӀума? Хьайн санна волу сагига, хьайн воккхачуьнга а муха эр ду ахь? Цунна хила гина а, цул кегий берш а дуй, и оьзда йоцуш къамелаш еш. Оццул собар долуш, хаза вело а лой, вистхила и. Дела ваӀдеш къонах. Для меня и санна дуй, къонах вуй, оццул къонахалла долуш саг вуй, суна гина-м вац, валла вац. Хир-м бу уьш, но и воцург суна вовза-м ца вовзу. Со ши лерг хезна-кх суна чӀемало, хӀара и окху чохь и нана хьежа дина, окху чу а веана, нана хьежа дина. Юха и цхьа нийсо бохуш, и цхьа буьйху хӀума йолчу чу а вахана, оцу чохь хоьттуш вуй оцу хьехамаш бечуьнга. Ша оцу чу а вахана, иштта оцу Ӏарбойшна и хӀумаш дуьйцуш бара уьш, ша нанна хьежа дира шена, АллахӀ хьоьгӀаза гӀур вуй боху цо, хоьттуш ву и цуьнга. ДӀахӀиттина, дӀадийцина, хьадийцина, гӀур вац хьуна, къинтӀера вер ву хьуна боху. Ау, со цунна, оцу кӀантана ши шеко елла ма ву и кӀант ша дийцина доцу, оцу буьйху моттана цхьа шеко а елла, хьажахь ша лелийнарг цхьа нийса хӀума дуй те, ша нохчийн кӀанташна, нохчийн нахана оцу чу а вахана, ша нанна хьежа дарна шайн да, АллахӀ хьоьгӀаза гӀур вуй те аьлла, цхьа шеко а елла, ваха а вахана, оцу чохь хоьттуш ву и цуьнга. Хьехамаш беш ву бохуш волу оцу хьерадаьлла долу оцу жӀаьле хоттуш ву и. Хир дац боху, дӀахьежаде боху цунна и. ХӀун адам хила деза? ХӀун адам хила деза? Иза хӀун ду хьан, один дебил объясняет другому дебилу. Ну, хийла оцу бохам хилла вай, Булат, хийла бохам. При первое выселение хьаллаги Турции, туркаш тӀе ца лоцучи, гӀазкхиш сехьа ца бовличи, прорваться а деш, акха пулемёташ еш, пушкаш еш, хийла адам халкъ деш, сехьа дойла, дехьа бойлаш, дехьа а бойлаш хӀума хилла. ЧӀогӀа и бусулба дала дезаш, цхьа а бусулба Ӏедало вайн тӀехӀоьттина дац, никогда в жизни хӀуттур долуш дац, они наоборот спонсируют, чтобы уничтожить, а потом завести своё движение, чтобы было вот так. Раб, чтоб ты был раб и поклонялся. Хийла тӀом хилла вайн. Я первый, второй чеченский боцург. До этого хилла. Цхьа а Ӏарбоший, цхьа а бусулба къам, цхьа а Саудовский Аравия, никто за нас никогда в жизни не заступался и никогда не заступится. Иза хаа деза, что нету по исламу брата, это всё придуманное, навязанное. Вай баккхий нах эхбина кегий болчарна. Вай шу почти бусулба бу, ламаз диччахь долуш бохуш. Дуй, потихоньку, потихоньку продвигаться дина. Ма-дарра хьадийцинехь дуй, валла, билла лоцур дацара, вай даьш и цкъа никогда в жизни тӀе аша хуьй, тийсане аьлла дуй. Связь дӀаяьллера сан бехк ма биллаш. Булат, мичахь сецира со? Хойш вара, хойш вара. Цунна тӀе хьоха еш ву со, барт хилийта лаьара суна вай нохчиш дуй, нохчий, гӀалгӀа, вай вайнех дара. Цхьа къам ду вай, по идее, дуй, если иштта разобраться, гӀиллакхаш, ларамаш, мотт а вовшах кхеташ ду вай. Вайн оьшуш дац иностранный. Ӏарбошна тӀе а вича нохчашна ден-нана муха хьийжор ду, мила бу а ца хууш болу. Аьллерий, бохурий, иштта дуй, доссиний, ца доссиний, дӀадаккхана дитинаш и. Нохчи хила, хьайн нохчалла леладе, гӀиллакх леладе, ларам хилийта. Вай абсолютно хала хӀума ма дац и. ХӀунда Ӏамош ду шу, муха хила деза шуна Далла делла бу и корта, шаьш ойла йинаш, и 1400 лет назад спуститься а дина. И хьаллаги цхьана хенахь хӀун ду, мила ду, муха ду ца хууш долу, яздина долу цхьа пал, и бакъ лаьцна, цхьана доссийна моьттуш, цхьа гӀурт бу аша лелош берг. Цхьанна агӀор нийсо яц и. И делахь дуй, и оццул вай создать бина, кхолла а кхоьллина, долла хӀума хууш волу. И Къуръан доссийнехьара, корта лазбаьлча муха таба беза, гай лазбаьлча хӀун дан деза, ког лазбаьлча хӀун дан деза аьлла яздина хир дара цигахь, абсолютно цхьа а хӀума дац цигахь. Зуда яларе, оццуьнца лелош долу хӀума. И схьа ша йолу разврат йоцург дуй, абсолютно кхин хӀума дац. Вай и просто и Ӏадешча, шайн ца хаахь дуй, перевод ю шуна иза Google чу забить ей, хьовсийша, достоверную информацию ю шуна, исказить йина аьлла хетий, масийтта язык тӀехь перевод ю шуна. Цунах бакъ ца хетий, Ӏарбо мотт Ӏама а бай, дешийша, цул тӀаьхьа дийцийша, шайн лаахь дуй, цул тӀаьхьа оправдываться де, бакъ де, массо а хӀума де. Но Ӏамадейша шаьш лелош долу хӀума, шаьш хьалаьцна долу хӀума дуй, и Ӏамадейша, цул тӀаьхьа дийцийша шайн луург. Ӏамадар-м хӀун дара, и Ӏама а дина, и хаа а хууш, ша цхьа молла ву бохуш, волла верг хьа а лаьцна, мах белла цунга, дӀа а вигина хӀара, сан дена, сан нанна хьалхахь, хӀара хьан деша дезаш ду-кх хӀара Къуръан аьлла, дӀа а вигина цунга, перевод а деш, хьан дешийта дезара. Оцунна хьалха охьа а хийжина, цунга ла мел дугӀучара. Валла тхан ден-ненан хьалха охьа а Булат, цкъа а доьшур дац. Цкъа а доьшур дац, хӀунда аьлча цул пошлый хӀума дан ма дац цигахь. Доьшур дац. ТӀаккха тӀаьхьа кхуьур бара иша, хӀун ду? ТӀаккха кхетар бара иша, хӀун ду? Муха ца доьшур ду ахь? Вай массарна деша, массарна кхачаде аьлла даийтина дац хьуна, бохуш иштта. ДӀа а вигина, хӀара сан да, сан нана, хӀара тӀаьхьа кхиа лууш бу, оцу чохь долу хӀума хӀун ду хаа лууш бу, хӀорш бусулбаш ма бу бохуш. ДӀа а вигина, и молла, и деш волу стаг, и хууш волу стаг, дешал сан дена, на, перевод деш, оцу тӀехь мел долу хӀума бохуш, мах луш дӀадешийта дезара. Кхин хӀун ду хаьий, Булат, дукхачара нахаца йистхилла сан царна, муьлхха царна баккхийчу наха. Баккхий нах бу, которым лет 80, 90, царна хӀун хета хаьий? И Дала са и Къуръан уже готовый, даза а дина полностью готовый, доссадина моьтту цхьачарна, баккхийчу нахана дуй. Уже всё готово, там всё написано, всё сделано, неисправимо, там переписывать не надо, это вечная книга, короче, до такой степени, там бумага была крутая, чернилы мощные, которые не стираются тысячи лет. Иштта хета цхьачарна. Царна хаа ца хаьа и. И вала а велла, и дӀаваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа яздина дуй ца хаьа и. Хьалла гулла а бина нах буй, иштта эларий цо, кхуза иштта дарий, даьӀахкаш тӀехь яздина ду, цӀокан тӀехь яздина ю, дистан тӀе яздина дерг, хьа а оьцуш, цхьана а дерчу иштта хьагулдина яздина дуй хууш бац вай нах. Хьуна бакъдерг дезахь, царна ца хаьа. Они в то время ничего не знали, они просто трудились, шайн доьзалхойн гӀиллакх, ларам дӀадала гӀерташ, уьш кхаба гӀерташ Ӏийна бу, постоянно тӀемалош бина бу. Цундела у них не до этого было учить. Иштта хьадеаний нийса ду и, бакъ ма ду и, иштта хила деза хьажа, цӀена хуьлу-кх и бохуш. Лелийна вай даьш иштта. Тайн бехк бац цхьана агӀор. Но хӀинцалла поколение уже современность ю, массо а хӀума выучить дан йиш ю, хаа йиш ю. До всего есть доступ, можно просто посмотреть, попытаться, и всё, ты узнаешь правду истинную. Нету проблем, не надо человеку приводить тысячу примеров. Один пример несовпадения с твоим гӀиллакхом, твоим ларам и твоим восприятием, всё, дӀадолу цу тӀехь и. Са ваьлла. Булат, хьо кхузахь вуй? Ву, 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 шу. Булат, хьуна дагадогӀий хьо жимош и коьрта гали а доьхна, кегий бераш вай урам юкъахь лелаш, цхьа къашкъаре ярагӀий доху даийтан дели бохуш. ДогӀу, догӀу, шийца. ДагадогӀу, дагадогӀу, лелла ву цу юкъахь. Цу юкъахь лелла. Мартан тӀехь дагадогӀу. Мартан тӀехь и ду. Оказывается, вай нах бац, да, нана, тётя, дядя, они приблизительно знали, что дождь пойдёт. И берий самукъадаккха, иштта олуш хилла цара. А хьо уьйцӀа а вахана, засухаш ма хиларий, неделя, две недели. И когда ты, шорта бераш ду гулделла, гали хуьйцуш ма дарий, хьо тӀадича вукхунна тӀедухура цомгуш ца хилийта. И массара а тӀе хи дуттура ведар хьуна. Хи а дуттий, кампеташ, кисан дуьззина кампеташ лора массо а бераша. И на следующий день доху догӀура. Цхьа а прогноз яцара, телефонаш яцара, цхьа а хӀума дацара. Факт в том, что оцу бераша в то время тхо кегий долуш хенахь, суна дагадогӀу, до такой степени хьажа иштта. И мы прошли это, и дождь доху долу на самом деле. И каждый год это повторялось до такой степени, до 90-го года или 93-го, до 12-го. Цул тӀаьхьа дӀадоладелира кхин бардак. Хьуна дагадогӀу, цхьа хӀума дара цигахь, дукха хӀума догӀу, хӀума дагадогӀу, кӀелгӀа дагадеана суна. Цхьа буц яра цига ягеш, зелёный, бесар йолуш шен хьа а йоккхий, цӀела той цу тӀе кхуьссара кхин буц яц. Кхийсар, кхийсар, хӀа, хӀа. Вот, из-за этого аьлла догӀуш дарий те аьлла хеташ суна, догӀу дац. Там просто не из-за травы это дождь шёл, просто наши старики, наши предки, они знали, доху маса догӀур ду, потому что даже птицы начинают летать низко, доху догӀуш хенахь. Они всё это знали, цхьаммо предсказать йина ма дац, там просто хаьара и догӀур дуй. Прогноз погоды олу цара, в современном виде, там, шайн оборудование или ещё что-то ду-кх церан, и то они ошибаются, так, чӀогӀа мохь а хьаькхна, и тучаш санна дехьа дӀагӀа, вообще доху ца догӀу, пока доху догӀур ду аьлча. А у нас получалось всё как есть. Как предсказали наши родители, так и получалось. Хир хуьлура. Хьал хилла. Хьашта ХӀора и олу-кх и сезон дождей, иштта догӀан хенаш, иштта массо а хӀумаш шай-шай хен-хен хуьлура, Ӏа ша хила ма-деза Ӏа хуьлура шен хен догӀе. Массо а хӀума иштта цхьа порядкахь хуьлура хьалха. Ша ма хала деза Ӏа хуьлура, бӀаьста хуьлура, гуьйра хуьлура, аьхке хуьлура. Иштта хенашца, суна иштта цхьа ойла йича, цхьа конце 80-х аьлча санна, иштта цхьа шайна ма луъу ловза йолаелла, природа ша иштта хилар, предугадать дан ца луш. Была хаттар до соьга, хьайн мнение просто не как там кто-то говорит, а хьайн мнение, керла шо дац долуш долу. Из какого числа долуш ду аьлла хета хьуна, просто хьайн мнение алан. БӀаьста. БӀаьста. Ша мел долу хӀума кхуьуш долу хан бӀаьста ю. Весна ма дуй, дуй? Весна. Ду, ду, весна. Мушняга, мушняга, де, хилла. Суна хӀунда хета хьуна? Соьга цхьаммо аьлла дац, суна цхьаннах хезна дац. И я всегда думал, ладно, если Новый год, пускай он будет с 1 декабря или с 1 марта, или, ну, с какого-нибудь месяца. Но 1 марта, а мало ли весна. Снег тает, птички, зарождение, цветы распускаются. Ну, жизнь юкъе начинаться деш. А окхузги акхера и муьлш бу уьш, жертвоприношение, и ёлка хьаэций бер, жертвоприношение йой, и этӀа дой, дуьйцу хаза дац, и киш-киш, миш-киш дӀасакхуьйсу оцу, и новогодний ходда а йой акха, и Клаус убийца ма вуй и, даже в Библии, не то что в Коране, даже в Торе написано, что это противоречит, дуй. И хӀума ду. Новый год — это 1 марта. Баркалла хьуна. Дуьне сакхуллуш долу хан весна, бӀаьста ю. Цунна аьлла бахара аса. Сайна иштта хета дела. Хьуна нийса хета. Иштта всякого региона по-другому вариант я. Весна приходит в другие регионы по-разному, всякому. Ну вот, куда она по-разному приходит, с этого дня и есть. И 22 числа марта вот солнце увеличивается, количество солнечных часов увеличивается. Это старая нахская. Нохчийн хилла старая. Более нийса ду аьлла хета суна иза. И нохчийниг юха. Без разницы, без разницы. Лишь бы не посередине зимы месяца, дуй. Декабрь цхьа бутт дӀа а баьлла, Новый год муха хуьлу. Смешно ма ду. Цара от Рождества Христова бохуш, оцу тӀера лаьцна далош ду моьтту суна цара, Старый Новый год бохуш, и так, христианский. На самом деле, Булат, царна и маца хилла а ца хаьа, и Рождество маца ю а ца хаьа, год изменить йина. Он, Пётр, когда ездил в Германию, там был 7000 какой-то 48-й год или 58-й, я точно вот не помню. Он уехал, это дукха богӀура там уже смениться дина, лекха а олуш, шен зуда а ца йойуш, цӀа веанера, хӀун яа дина, и он год поменял. И тогда старейшины, эти купцы, которые в окружении, они начали путаться, не понимая, да, с какого числа, потому что у них считался 7000, сейчас считается 7000 какой-то год, а в то время считалось, какой-то другой год был, или 5000, или 4000 от сотворения мира, или ещё что-то. А какая история, миллион лет и 100 тысяч лет бохуш, и вообще сказка шу. Если бы было бы 100 тысяч лет, наверное, цивилизация до такой степени бы продвинулась бы, что мы уже летали бы. Крылья нам не надо, мы и так летали бы. Цундела несовпадение шу кхузахь яккхий. А год изменить йина, они, чтобы стереть, кто, когда, где завоевал, это в то время правители были или кто были, я не знаю, чтобы затереть память, они вот это и придумали от Рождества Христова. На самом деле, по истории, он жил где-то 1500 лет назад получается, а не 2024, 25 угодие. Цундела исказить дина ду и шадерг. Тут нету достоверного. Получается, до этого что, вообще не было годов? Люди же жили. А хан я ма юй. Вистхила цхьа, хӀунда аьлча цхьа жима хан яцчул тӀаьхьа вистхила йиш хир яц шуна, цхьана вопрос хӀума делахь, я Ӏоттарг елахь, я противопоказание елахь, къамел дайша. Ӏамош тӀехь ду ша даш, малбузлараш деш. Маршалла ду шуьга. Маршалла, маршалла. Музыкальный. Давай, доӀа де. Музыкальный халатня. Ламаз эца деза боху, Къамат бон ден зам. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Али не здравом не. А чё я говорю, قد قامت? Ӏийса бохуш верг, чу веана, масийттаза хилла ву, чохь раьзнаш царна уже бойуш ма буй уьш. Сийсара чу веана лело котам а ша дуьхьал йогӀуш ю кху чу бохуш, и цӀог сеттош. Тахана аз ма хезна вайзина ма вуй со, цхьа лев хӀоттина веанарг вара и. Лев дойза баьхьа дӀагайчи дӀа ца доккхуш. Богам цхьа яхь хила ма еза, веанера хилла ву цхьа, суна цхьа хӀу яккхал хуьлуш дара. Аса тӀуллаг йиттар дац, и пайхамар ма хилий кхера, иштта пуьчаш чуьйлал йолуш котам. Полностью иза пайхамарах таръелла дӀаяьлча, таг йоцчу йолу. Цхьа жима адаме хьесапехь дис боху вай. Пайхамар хилла, дӀа ма яьлла. Кхана Ӏуьйранна иштта долу бер дало нормально хийтар ма ду. Полностью таг йоцуш ма яьлла. Это Йох, тхо котам йо, йохушка чоккхахь, музаммам йо бохуш, тхо приходишь ехк езар ду. Это, ицци ма дала де, тхо жимма ма лет вайга. ЮьхьанцӀа кхерамаш туьйсуш бараш, хӀинца хаза дуьйцуш, лергаш дуьйцуш, цо хӀокхуьр дац. Полностью бунчу вала веза волуш вала, полностью бусулба хила веза, вилат ца деш. Да, шу хаза къамелаш, шу пайхамар, уже шу полный суннат дойуш ма ду тхуна, пайхамар ма лелла шу. Когда нам трудно, да, мы берём помощь от мушриков бохуш. Котам едде он дӀалечкъина, Ӏийна болу, юуш бай а беза бохуш, я лица хьалха карабелча. Кхо гӀуллакх ца олуш, вилат ца дало кхузахь. Халиф, самое интересное, да, кудуха, когда ты общаешься с человеком, ну, мусульманином, олицунах, оцу и шен неприемлемый дерг оцо дӀатоттуш ду иза. Иза, короче, магийна ду, иза тӀелоцуш дац, а вот это можно боху. И в конечном итоге получается, что он или это не знает, или он это не понимает, или я даже не знаю, как это объяснить до такой степени. Цхьанна халахетийта ца лаьа суна, тупой движение ю. Там же понятно написано на арабском, переводи на каком хочешь, что нету ничего другого. Полностью раб ву, ислам тӀелаьцна, всё. ДӀадолу цу тӀехь дерг, шадерг, всё. Нету тут ничего. Это можно, это нельзя. Да, да. Я и хила веза, если хьуна лаьа и хила. Цхьа проблема яц, хьоьга ма хила ма ца боху цхьаммо. Нохчийчу Ӏа даийти, да, вай хьан пискаш йолчуьнга дуй, цига дӀаӀен, я цига дӀавон, дӀавала, дӀа, хьайн тӀулгаш хьоькхуш цига Ӏен, всё, дӀалаьлла-кх цу тӀехь. ЧӀармо, кхузахь, а самый важный момент, цхьа хьадис, цхьа аят къобал ца дича, бусалба хилалуш вац. Это, со бусалба ца хилийта, эцу чохь десятки аяташ ду, сотнями, если не тысячи, хьадисаш ду. ТӀаккха со хила лиъча, со хилалуш ца хилча, со хӀун дан хеза, со валуш вац бусалба. ХӀара дуьне ша долу, хӀара 8 миллиард адам бусалба хилча, со стопроцентно уверен ву, соьх бусалба валур воций. Это, тӀаккха хӀокхарна ма атта хуьлу, шена ца дезарг тӀелоцуш, а со, видишь ли, боьха ду аьлча, со бусалба хуьлуш вац, а хӀокхеран, ас дийр ма дацара бохуш, хӀорш кхидӀа бусалба хилалуш, иштта ца хуьлу. Хилахь полностью, иза пайхамарца мел лелийнарг нормально хета дезаш ма дуй хьуна. Дера ду-кх, и зударий болу Ӏайта хьуна тӀелаца дезаш ду ахь, эхьа и дийр ду ала дезаш ма ву пайхамарца, и дан магийнехь ас дийр ду-кх аьлла. ДӀаде иштта хила бусалба, ас кхин хӀумма а ца бо, но со бусалба вац аьлла, суна цхьа цӀога а дойуш, суна цхьа хӀумаш юьйцуш, шаьш бусалба а йоцуш, иштта гӀуллакх да, вай полностью бусалба бийр бу кхара. Не, Халиф, хьо, причём тут бусалба? Хьо законный кӀант ву-кх, соьга хаьттича, цӀена нохчи ву-кх хьо. И дуй, и ца мегий. Тут вообще, тут нету. Просто факт в том, что кхана лам раз аьлла хийцалц, они это всё прекрасно знают. Всё сразу же заднюю включат и скажут: «ХӀума дацара иштта». А ахь бохуш дерг, муха элира ахь? Я тӀе лоцу, я тӀе ца лоцу. А сейчас на данный факт идёт, что цара тӀе ца лоцуш ду бохуш дерг уже тӀе лоцуш, тӀе ца лаьцна, тӀе лацийта, тӀе лоцуьйтур долуш, тӀе дохуш ду я, и ду и. Самый кхераме дерг дуй, уже оцу тӀе дохуш ду я. Ӏорша уже эхь ца хеташ, дуьйцуш бу вай дайша голубойшал дӀайуьллуш, наркоманашал дӀайуьллу хӀумаш, шичина мара эккхар буй-кх цхьа нохчийн Ӏадат дуй. Ма собар дел тӀад вай юха до, вай голубойш муьлш ю шуна гойту. Это педикаш, педофилаш муьлш ю шуна дуьйцу вай, Ӏадуьйла охьаховш вай. Оцу чухула дийцина дац вай, любой чу охьахаа йиш ю. Де, со сайн дайшна тӀе гӀуттуш ву, со юьхьӀаьржа вац, цхьанне хӀуманна тӀехь со юьхьӀаьржа хӀуттур ву аьлла. Мис, цхьа цуьгга даже сомнение яц, сайн дайшна тӀе хӀоьттуш, со юьхьӀаьржа хӀоттийш воцу, со уверен ву. Но хӀоршам яц цхьаъ таг, царна тӀе хӀоьттуш хӀокхарна шайн хӀун хуьлу гуш ма дуй, хӀокхара вилет ду. Вай хӀинца мара эккхар буй Ӏадат ду боху, буй Ӏедал нохчий. Вай цу шичи накха баьчча, нормально, короче, и волчо иза а дуьйцур ду, и яле магар, хӀокхе педофил вай ялийна шен, кӀантана ялийна хилла йолу, приёмный кӀант вуй шен. Цунна ялийна хилла йолу, шен ден ши ваъ вуьйцур ю вай. Да, вай кхидӀа гӀур ду-кх вай. Вай дайши хӀуманна тӀе кхойкхуна йолуш. Вай полный зелёный свет кхара Ӏайилла, кхин цо кхерар голубойш милш ю, педофил мила ю дийцар ду-кх вай, дера дуьйцур ду, Дала мукъалахь. ХӀинца аша ма дийцитий шара. Аша хӀун дан дезаш хилла, шайн петухи шаьш совцо езаш хилла, тхо дӀа а ца дуьйладелча. Тхо Ӏад Ӏаш дара. Тхо тхой цӀахь ду, шу ду тхо керта а даьхкина, шу дайша дӀайуьллу хӀума шу бохуш. Цундела вайна дӀаяьлла хӀума мила ю гойтуш ю-кх. Шу уггар чӀогӀа дуьне шен дуьхьа кхоьллина ду бохург ю-кх. ХӀокху дуьнен тӀехь самый дӀаяьлла хӀума хилла ю-кх. Полный конченый ублюдок хилла ю-кх шу уггар чӀогӀаниг. Это тхо дайшна уллехь йийца а таг яц-кх шу хӀара. ХӀинца оха иштта дуьйцур ду-кх. Аша елла-кх тхуна дийца маьршо. ЧӀогӀа ала аьлла, вицвалийта со ала херчу. Водишна, вай дайшкара даьлла хӀума доцуш, яхь йолуш, къонахий болуш, кхеллаш, царна голубой шала дӀабойла хӀумаш бу аьлча, хӀума ала йиш яц кхеран. Тахана йолуш йолу педофил яц, иштта долу бер царна лечение йолу буй хьакха, церан цунна да, цунна нана йолччохь цунна дуьхьал буьйса яьккхина йолу, и брачный ночь йина йолу. И педофил ю ала йиш яц-кх сан. Дела воккха лора ю-кх, Дела воза лора ю-кх. И со каш вахалц бохур ду-кх аса хӀинца. Это дера ю-кх, аша сан дӀахадайша хӀинца бакъо. Шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. Это хадел, хьажал. Алана Халифа, цхьа дӀахадош, цхьа иштта хӀума далахь, цхьана кхечахь хьагойтур дара цара. ИбрахӀима ма-аллара, цхьа тройной сальто йина, через бедро ход йина, цхьа иштта ход йийр яра цара. Абсолютно хӀума дийр долуш хӀумаш яц. Обидно дерг, вот, хӀун ю ца хууш йолу, Ӏамийна доцуш долу, шайна хӀун ду ца хууш дерг. Шаьш йийчиг хӀун ю ца хууш йолу, Ӏарбонна тӀе а уттий, ша санна волу нохчи санна, боьха мел дерг дийца цара. И ду новкъа дерг, оццул уьш разбовлар я галбовлар. И ду новкъа дерг. Цезар чуьнчо бахара, уьш-м цхьа пхьагалш яра бахара, пайхамаран суннат дуьйцуш лелаш аш, аш уьш шичи, важи, зе хьахийча, зикар деш берш. Уьш-м цхьа пхьагалш яра дӀаяха, йойта дӀайогӀун йолу боху. Вай собар дел та боху. И пхьагал, и цаьрга дӀадийца аьлла, дийцинарг и пхьагал тӀаккха, пайхамар и пхьагал аьлча, и ма дийца боху. ХӀа, собар де. Пайхамаран суннат дуьйцуш ма ю и пхьагалш. Ткъа пайхамар хуьлу пхьагал аьлча, иццехь дӀайоло кхунна. Это кхидӀа а гӀо, кхидӀа а гӀо. Пхьагал, коьрта пхьагал, пхьагал ю аьлла. Это хӀокхара шаьш арахецна йолу петухиш, хӀара санна йолу балаболаш яц, иза суна уьззаш ма ю, и цӀахь йолу молланаш, аренца йолу молланаш, суна и шаьш цхьаъ ю. Одно и то же дерьмо, кхета хьо. Ас вообще царна юкъахь къестош яц, кхета хьо, цхьаъ ю. Уьш къесто волийча, хьуна проблема хуьлу, кхета хьо, цхьа а къесто езаш яц. ХӀара хӀума мел дуьйцург таг яц цхьаъ. Хьо тӀехь чекхйолуш яц, и дин лелош яц, и цхьаллиг цхьа котам. Цу тӀехь тахана ша таг верг Ӏуьйранна ара а вале, Ӏуьйра ламазехь. Пхьуьйра ламазехь, и тӀехь полный чекхволуш, шен чу кхочу хьажахь, ша таг боьрша а ялахь. Полностью пайхамарца лелийнарг лелош. Ӏуьйранна, пхьуьйра ламаз дай, пхьуьйра ламазехь хьо чохь хуьлу хьажахь, Дела возалора хир вац, Дела воккху, и чу кхочур вац, и цхьанхьа дӀакъажор ю. Я таьӀӀина чу юьллур ю. Цунах и хир ду. Вай де хаа ма хаьа. Халиф, сан пайхамар мила ву хаьий хьуна? Сан да ву, цуьнан пайхамар, цуьнан да ву. И так пошло дальше. Вай хӀокхучун шен да, нана, шен вари да дӀавелла пайхамар хьалха воккхур волуш. Пайхамарна тӀаьхьахӀоьттур болуш нах а хезна, хӀокху чохь шен да, нана духкур долуш, представь, да? Цхьаччера хьекъал дац, Халиф, они не понимают, просто им надо разъяснить. Некоторым сразу доходит, некоторым очень трудно объяснять. Некоторым объясняешь, приводишь доказательства, всё, он упёрся, это бесполезное движение, ю ша цу тӀе нисвалло. ХӀора дара гӀазкхи хьан чу а баьхкина, цхьа сух ма аьлли. Сразу 5 секунд можнаш дӀа а еш, дуй ламаш дицца а дина, Мухьаммад вицлур вара, ша мел верг вицлур вара царна. Иштта нагаш бу дукха. И главное, иштта дерш ма буй, окху меттиге кхислуш дерш. Са дог этӀа, иза вай дайшна тӀехиъна ца яхь хӀорш цхьаллиг цхьаъ котам. Пайхамаре ма аьлли, асхьабаш ма аьлли бохуш. Е юьйцуш ерг хӀу ю, петух ду, нехан зударий берзалла лелийта долу котам яц, цунна тӀе яхийтина, хьалха болуш болу хьан дайша стаг вац олу хьан. Дера воккхо, ас бо, Ӏумар, вай пже Ӏумар нохчашна юкъахь йийца Ӏумар яц стаг. Дела вазлур, я хьан дуй, нохчо вуьйцу вай шу Ӏумар, цхьа проблема яц. Нехан зударий берзалла лелийтинарг стаг ву. Дела воккхур вац, до того дӀаяьлла, конченый ублюдок ю, милла вала. Это, йо, хьа, йо, ама эс ма ца боху. Цхьа нахана тӀе яцалеш, хьайн къамела дошина. Хьайна хета ала, нохчийн къоман дайша хьайн тегри ца хета ала, хьожур ву хьо, кхидӀа а. И къамел до ца до. Хьайн цӀога ца до, до цхьа пайхамар ши, яра ублюдкашна тӀе яцалеш, цхьа Аллах ши, асхьаб ши. Хьо стаг хӀума елахь ала просто. Хьайн нохчийн дайша стегарий ца хета аьлла. Это иштта бен къамел. Это иштта бен. Суна ца хета Ӏумар, стаг суна Ӏумар ца хета, со цхьа а Далла тӀехьа лаьтташ вац шуна, цхьа а нахана тӀехьа лаьтташ вац шуна. Ас Ӏумар стаг вац боху нохчашна юкъахь вийца. Это со цхьа а Далла тӀехьа лаьтташ вац шуна. Суна ас и стенна боху хаьий шуна? Сан дайшна уллехь хӀоттийча полный конченый ублюдок ю хаьа суна. Тхан нохчашна юкъахь ийца стаг яц Ӏумар. Со Далла тӀе тевжаш вац шуна, цхьа а Далла тӀехьа лаьтташ вац шуна. Ас Ӏумар стаг вац боху нохчашна юкъахь вийца. Сан бало бух бу цу къамелан. Шу буй шайн къамелан бало? Халиф, стагам хир вуй просто. Дела возлур вац, Дела возлур. Стаг а вац. Не, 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 собар де, собар де. Къонах, къонах боху дош вообще аьтта дац. Хьажа, хьалаьцна, нехан зуда яц. Цунна тӀехь и боьхалла, уьш бохка а бухкуш, уьш берзан лелачу стаг ву муха олахь. Дела возлур вац. Сан да валахь, сан вари да валахь вац стаг. Не то что Ӏумар. Ӏумар хуй вообще бидӀа йохун доцу Ӏарбо. Дера вац, милла а, вайх милла а валахь, и магаде, и нормально ду бохург вац стаг. Не, я не так хотел сказать, он есть какие-то. Я имел в виду, что он как человек типа, но не мужчина и не къонах. Вот это я хотел сказать. Тхан дедас ма-аллара, доккхачу меттехь волуш вара тхан деда. Дела, Делас устаз ву олура цу хана оцу. А остальное тебе вообще не касается. Цхьа а ламаз дац хьуна, цхьа а марха дац хьуна, цхьа а гӀурбаш дац хьуна олий. Не знаю, откуда он знал, что знал. Жимош дина дӀа иштта хьалкхиъна-м ву со. Уже 60 лет с лишним почти. Вот такое дело. И я такой не один.